สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคสวัสดีครับใครที่เข้ามาแล้วเข้ามาทักทายได้นะครับผมวันนี้เรามี Special Guest นะครับผมSpecial Guest ผมบอกได้เลยว่าวันนี้จะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆแล้วก็จะสุดท้ายแล้วเราจะมี Gift ด้วยนะครับผมสุดท้ายเราจะมี Give Away ในช่วงหลังที่เราไลฟ์เสร็จเนาะใครที่เข้ามาแล้วฝากช่วยกดไลค์รัวๆเลยหรือว่าพิมพ์เข้ามานะครับผมคนจะได้เนาะคนอื่นจะได้รู้ด้วยบางทีเฟซบุ๊กไม่ส่ง notification โอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอโพสต์แป๊บนึงนะในระหว่างนี้ใครที่เข้ามาแล้วเข้ามาทักทายได้เลยครับเดี๋ยวผมขอโพสต์ในกลุ่มแป๊บนึงโพสต์ในหน้าเพจแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับใครที่เข้ามาแล้วเข้ามาทักทายกันได้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้สนุกแน่ใครที่เข้ามาแล้วเข้ามาทักทายกันได้เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเราจะไลฟ์กันเร็วๆนี้แล้วนะครับผมแป๊บนึงนะผมขอไปโพสต์อีกเพจหนึ่งแป๊บนึงจะได้ดึงคนเข้ามาก่อนเนาะก่อนที่เราจะเริ่มเดี๋ยวแขกรับเชิญเรารออยู่แล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวจะดึงเข้ามานะครับผมโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวขอขอขอพูดนิดนึงแล้วกันเนาะจริงๆจะบอกว่าวันนี้ก็เป็นวันพิเศษที่สาเหตุที่ผมเชิญเกสคนนี้เข้ามาคุยวันนี้ก็เพราะว่าในช่วงอาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมามีนักเรียนหลายๆคนที่ผ่านได้ account เมิร์จไป Amazon เทียร์ 1,000 มาแล้วผมคิดว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่เข้ามาฟังเพราะว่าหลายๆคนไม่รู้ว่าจะใช้งานaccount เมิร์จไป Amazon ยังไงจะเริ่มยังไงผมก็เลยแบบว่าโอเคผมอยากจะเชิญคนที่สำเร็จตรงนี้จริงๆไม่ใช่แค่ในระดับประเทศไม่ใช่แค่แบบนึกออกปะคือประสบความสำเร็จคือมากกว่าผม10 เท่านึกออกปะคือคนที่สำเร็จจริงๆที่แบบว่าบอกได้เลยว่าน่าจะอันดับต้นๆของโลกในการทำธุรกิจเหมือนแบบ Amazon คือพร้อมกันไหมพร้อมอยากจะเจอคนนี้ไหมพร้อมกันไหมผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนนะผมจะไม่อ่านชื่อตอนนี้เนาะสำหรับทุกคนก็สวัสดีทุกคนเพราะว่าคนก็ทักมาเยอะแต่ทักกันเข้ามาได้เลยครับทักกันเข้ามาได้เลยนุ้ยอัดวิดีโอเอาไว้ดูไหมครับไลฟ์มันจะอยู่หน้าเพจครับผมก็เดี๋ยวกลับมาดูเมื่อไหร่ก็ได้เนาะก็ทักทายเข้ามาได้ถ้าพร้อมแล้วช่วยกดหัวใจรัวๆเลยครับผมกดหัวใจรัวๆแล้วเดี๋ยวผมจะเชิญคนนี้เข้ามายังไม่บอกว่าเขาคือใครเดี๋ยวมาดูไปด้วยกันครับคุณอาจจะเคยเห็นหน้าเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการเมิร์จแบบ Amazon มากๆนะครับผมพร้อมกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเอาเขาเข้ามานะ Are you ready my friend Okay I was ready. I was born ready. So he's here Okay Mr. Eddie How you doing, brother? I'm very good, man. I'm very good. See what happened? I thought that we were gonna meet an hour later, and I'm still in the gym. I was working out, and then you were like, "Oh, brother, how you doing? You right? We're meeting now, yeah?" I'm like, "What would you mean now? I thought it was gonna be in like an hour or so." But yeah, finished my sets, and I was like, "Yeah, born ready, man. Let's do it. Let's do it." That's okay that's But good I was gonna go to the studio, have a nice microphone and all of that. So, guys, That's excuse the okay. outfit. I'm literally just out of the gym. I'm still in the lounge area, That's okay. and with my headphones. Can you hear me fine? All good? Yeah, I can Yeah? hear you very well. That's Perfect. okay, man. Thank you for being here. Let just because I have to translate to Thai, it's gonna be a little slow. โอเค Okay. ครับก็อันนี้คือเอ็ดดี้นะครับผมเอ็ดดี้ก็เป็นเมนเทอร์ผมคนหนึ่งในการทำธุรกิจเหมือนแบบ Amazon เนาะเอ็ดดี้ได้ช่วยผมในส่วนของการไม่ว่าจะเป็นการรันแอดแล้วก็ทริคต่างๆก็ได้สอนผมมาก็วันเนี้ยคือจริงๆเอ็ดดี้คือเขาอยู่ที่อยู่ต่างประเทศใช่ป่ะเขาไม่ได้อยู่ที่ไทยคือเวลามันต่างกันทีเนี้ยเขาคิดว่าเวลาไลฟ์มันอีกชั่วโมงนึงเลยตอนนี้คือเขาอยู่ในจิมอยู่ก็เลยแบบไลฟ์ในจิมตอนแรกเขาบอกว่าเสียดายแบบว่าแทนที่จะอยู่ในสตูดิโอของเขาผมไม่เป็นไรโอเคเอ็ดดี้ man I'm so excited I'm very excited Likewise, brother. Likewise. Anytime. Yeah
So this is the Thai community. You know, a lot of people here are new, and I think we have some also you know, like a master as well. Somebody said, I am your big fan, Eddie. Your pop socket idea is mind blowing me. Oh, that's good. See มีใครในนี้รู้จักเอ็ดดี้บ้างครับผมมีใครในนี้เคยได้ยินหรือว่ารู้จักเอ็ดดี้มาก่อนไหมคือผมบอกเลยนะเอ็ดดี้นี่เป็นตัวท็อป Eddie man I don't think I ever seen anybody who got the result like you like are you serious $15 million in sale in revenue in like yeah I think there no not in 1 year all time sales. No, I mean like it's actually only for one account. One account, yeah. The main account. Yeah. Wow. How many accounts do you have? So I have one that is the main account. That's the one that does like the big money. And then my wife has another account, right? She's just playing around with it. It's not mine, it's my wife's. And we have one that I do demo with on YouTube. That's now like nearly 400 sales. I don't even touch it. I just do demo on YouTube with it. I had one before as well that I did the demo with it, but I gave it to my cousin. But yeah, when you know what you're doing, man, like you can sell just like that. Yeah. Okay. It's just exciting because I'm not very good at translating. I'm really bad at this, but I can. It's okay. Take your time. Take your time, bro. ใครที่อยากจะมาช่วยแปลไหมมีใครเก่งภาษาอังกฤษอยากจะมาช่วยแปลบอกได้นะจริงๆผมเองจะบอกว่าไม่เก่งทางด้านแปลเลยแต่ว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดแต่ถ้ามีใครอยากจะเข้ามาจอยแล้วมาช่วยแปลยินดีนะยินดีขึ้นมาได้โอเคผมถามเอ็ดดี้ว่าบอกทีว่าไอ้ที่เขาได้ยอดขาย15 ล้านเหรียญ15 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยในธุรกิจเมิร์จเนี่ยมันกี่ account เขาบอกว่ามันมาจาก1 account หลักของเขาแล้วผมก็ถามเขาว่าเอ็ดดี้คุณมีกี่ account เนี่ยเมิร์จไป Amazon account คุณมีกี่ account เขาบอกว่าจริงตัวเขาเองมี1เป็น account หลักที่เขาใช้อยู่ตลอดแล้วก็ภรรยาเขามีอีก1ก็เป็นอีก1อันของภรรยาเขาแต่ว่าเขามีอีกอันนึงที่เขาไม่ค่อยได้ทำแต่ว่าใช้เป็นเหมือนเดโมในการทำพวกคอนเทนต์ในการทำเทสต่างๆอะไรเงี้ยครับผมฟังออกเยี่ยมเลยครับฟังออกหลายๆคนฟังออกเยี่ยมเลยใครมีคำถามก็เตรียมไว้ได้เนาะจริงๆจะบอกว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกภาษาไปด้วยในตัวเนาะใครที่อยู่ในธุรกิจ Amazon Influencer นะอันนี้คือโอกาสที่คุณจะได้ฝึกภาษาไปเนาะEddie your first question Yeah, let me know how I can follow you. What's your channel? Yeah, the channel is Mr. Addy. So MR, just like I put in my name, MR space Addy, ADDIE. They can find you on Instagram and on YouTube. Right? Okay, so on Instagram it's Master Addy P. Okay, all the links to follow me and stuff like that are on my channel. So just go to the channel. If you can post the link to the channel, then they'll be able to find all my contact details and stuff like that there in the description. You know what I'm gonna do after live? I'm gonna do like a pin, and then I'm gonna put all your following, like social media and stuff. And just put the YouTube channel. Everything is in the description. Yeah. Okay. Of any video. ติดตามเขาใน YouTube ก็ได้ครับทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวถ้าจบไลฟ์เดี๋ยวผมจะพินไว้ให้ด้วยว่าโซเชียลมีเดียของเขาแต่ละช่องทางเข้าไปติดตามเขาที่ไหน15 ล้านนี่คือของทั้งหมดที่เขาทำมา15 ล้านเหรียญนะครับผม15 ล้านเหรียญยอดขายso $15 million in total revenue and what is the profit from that about 2,700,000 something like that 2.7 okay something like that yeah ประมาณเกือบ100 ล้านกำไรนะ but obviously we're talking about ads so ads have to be that's just royalties so ads taken away from that and labor and all of that but I think all in all probably like 2+ million 2+ million okay yeah because I started before at the start I started just me like by myself and we didn't use ads or anything like that. I mean, I'll tell you about the journey at some point during the podcast, but I was doing literally just organic stuff. I was uploading 100 designs, thousands of products every single day, variations. I was working like a dog now, I'm telling you, like 12 hours. But then I changed my strategy, and I'll tell you like what made me change the strategy, and I'll walk you through all the steps and stuff like that, and what really made me successful, like
what really made me make the big numbers. yeah คือเขาพูดง่ายๆคือเขาทำงานหนักมากในส่วนเดี๋ยวจะในคำถามเดี๋ยวจะมีค่อยๆไปทีละคำถามแล้วจะค่อยๆแปลนะเพราะเดี๋ยวจะได้ฟังง่ายๆกันนิดนึง Okay I think I gonna go through all the questions that I have for you today and then I gonna slowly translate that to my audience is that okay Go for it. Yeah. Okay Go for first it, man. how long have you been doing Amazon merch in total how many years we started in 2018 properly. So what's that? 5 years? Nearly 6 years, man. Nearly 6 years. So I heard about merch by Amazon from this guy called Chris Green, who I used to follow. I used to follow him. I used to follow him for FBA stuff because I was doing FBA then, and I was working still a corporate job. I was a regional sales manager. Then I transitioned to a regional manager for a big company and stuff. It was all well and good. I go for it. give up for Okay. โอเคผมถามเขาว่าเขาทำธุรกิจเมิร์ชแบบ Amazon มานานขนาดไหนเขาบอกว่าเขาทำธุรกิจเมิร์ชแบบ Amazon มาตั้งแต่ปี2018ประมาณ 5-6 ปีแล้วรู้จักธุรกิจเนี้ยมาจากคนที่ชื่อคริสกรีนเพราะตอนนั้นเขาทำFD แบบเรียนศึกษา FBA จริงๆก็ครูคนเดียวกันเหมือนกันผมก็เคยเรียนกับคริสกรีนเหมือนกัน Okay and then you said you were in corporate job Yeah. So I was in a corporate job earning good money, but I wasn't really satisfied. I knew that kind of money is not going to get me where I want to go. I want to drive the best cars, go to the best holidays, go wherever I want, whenever I want. Nobody is above me. Nobody is my boss. I'm my own boss. That was kind of the dream, and I knew that being in a corporate and job what was not job gonna... in the corporation that you So I was a regional sales manager and then a regional manager of a big company. We were selling office space. So basically, what companies. was that? Is it in UK. England that you can? Yeah, UK. UK, London. So I was in charge of 40 buildings where we're selling office space in central London, like big job. 40 buildings, yeah. Wow. Okay. I was in charge of the sales team and all of that. But it was very stressful, man. You have to be always on the move. You have to do networking. And just overall, I was not satisfied, you know. Something wasn't right. I was basically owned by the company. I didn't own my time. I didn't have freedom to do whatever I want. So that's why I wanted to kind of pursue my stuff. Then I started looking for different side hustles. I tried drop shipping back in 2016. I actually did drop shipping. I made some money from it. Nothing too big, nothing to write home about. But I kind of at least tried some stuff. Did FBA, did eBay, all that kind of stuff. Then I was like, let me try merch by Amazon. I opened an account in, I think I submitted the application back in March 2017, but it didn't get accepted until June 2016. And I went to Fiverr. I mean, if you want to translate this and then I'll move to the next. Okay. เอ็ดดี้บอกว่าคือย้อนเวลากลับไปก่อนที่เขาจะเริ่มธุรกิจ journey ธุรกิจออนไลน์เนาะก็เป็นเซลล์แมเนเจอร์ที่เป็นทำงานในคอร์ปอเรชั่นที่ UK ในลอนดอนเขาดูแลเขาขายเหมือนกับลีสให้เช่าตึกเนาะให้เช่าออฟฟิศสเปซในตึกอะไรพวกเนี้ยประมาณ40ตึกใหญ่ๆที่อยู่ใน UK อ่ะคือก็ลองนึกภาพดูเนาะเขาบอกว่ารายได้ก็โอเคเลยถือว่าค่อนข้างที่จะดีตอนนั้นก็ได้โปรโมทไปเป็น regional manager was it right regional manager that you got promoted so I did regional manager then I was regional sales manager then regional manager in charge of the entire buildings 40 buildings in central London 40 buildings โอเคแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่มี freedom คือตัวเขาถูกผูกมัดอยู่กับงานที่เขาทำอยู่ใน corporation นั้นเขาอาจจะได้เงินในระดับที่สูงก็ตามแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาพอใจเนาะเขาก็รู้สึกว่าเขายังต้องตามหาอีกคืองานเนี่ยไม่ใช่ของเขาเนาะOkay and what next and then I just add this bit this is quite important this was the turning point that made me really submit my resignation Dubai I went to Dubai in 2017 in November and I was like this is the life man fast cars amazing
restaurants. People are living. People look like they've got so much money, but they also have freedom. I was like, mate, I want this. I don't have 2017. I was like, I do have money, but I don't have the freedom. So I'm going to resign so that I can get the freedom and เขาบอกว่า even more money. You know what I mean? So that's what made me come back and literally submitted my resignation. That was That's amazing. because I had money in the bank. That's I very had money in the inspiring. bank. Yeah. I had money But just in the bank. not enough to have that kind of life. Not especially when you're in Dubai and see like so many G-Wagon driving by. Exactly. Okay. เขาบอกว่า So next, what happened? Go for it. โอเคเขาบอกว่าสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาอ่ะจริงๆทำให้เขาตัดสินใจว่าอันนี้ไม่ใช่แล้วคือปี2017เขาไปเที่ยวที่ดูไบเขาไปที่ดูไบคือเขาเห็นแบบว่าเฮ้ยทำไมมันมีแบบว่าคนที่แบบว่ารวยเยอะแยะมากเลยแล้วแบบมีฟรีดอมเนี่ยหรอปะคือเขาเองก็มีเงินในระดับนึงแหละทำงานตรงเนี้ยแต่ว่าไม่มีฟรีดอมไม่มีเวลาไม่มีแบบคือไม่ได้เหมือนพวกที่อยู่ในดูไบนี่หรอปะเขาเลยแบบตัดสินใจโอเคฉันจะบินหลังจากที่เขาบินกลับมาเนี่ยเขาจะเขียนจดหมายลาออกให้กับบริษัทของเขาโอเค sorry continue It's okay. So I got accepted to Merch by Amazon in June, and I had no idea about designing. I kid you not. I would open Illustrator and I'll be like, this is an ocean, this is a sea. I don't know where to start. I don't know what this button does. You don't have any designing skill, nothing, no skills. I am literally, I'm telling you, if you ask me to draw anything, I would not know how to draw it. Like a 7-year-old child, until now, a 7-year-old child can draw better than me. Okay? I'm telling you right now, I cannot draw. Okay, but I can design, and it's a skill that I had to learn. Yeah, that's true. And I'll come to that. That's different when it comes to money. So another question: when you resign, do you have any plan? What you're gonna do? Well, let me go back a little bit. So, the first thing I did was I went to Fiverr. And you went to what? Fiverr? Fiverr. Okay. Yeah, I went to Fiverr and I looked for sellers that would sell me designs or make designs. And this is how I didn't know. I was so bad, man. I said, I would like someone to design a Merch by Amazon design for me. So I got 2 designs or 3 designs. One of them sold. And back then, I earned like from 1999, I earned like $7.90 something or something like that. I was like, man, from one design, from one sale, I can make $7 something. There has to be something here. I need to explore this a little bit more, right? Yeah. And then I started watching more videos, reading more blogs, learning about design and stuff like that. My first designs were so terrible. If I watch them, I'll be like, kill me, shoot me right now. These are really bad designs. But some of them sold, right? And I started uploading more designs and more designs and more designs until I uploaded 10 designs, and then I tiered up to tier 25 in December 2017. I was like, okay, so it's a numbers game. The more I upload, the more I learn, the more I can make better designs, the more I can make money, right? And I just have to keep tiering up. The goal here is to tier up, to go from tier 10, 25, 100, 500, 1,000. And that's the hard part. And keep scaling. Yeah. That's the hard part. Yeah. So, and when did I resign? I resigned in December 2017, and I was like, I'm going to go full-time with Merch by Amazon. I'm going to crack the code. December 2018? 2017. Oh, okay. You already Merch by Amazon? Yes. And then but you only make a little bit money, but you can see the future. A little bit. I was not taking it seriously. Like I said to you, in my corporate job, I was still like playing with other stuff, like doing drop shipping, eBay, FBA, Merch by Amazon. But I saw the most potential with Merch by Amazon because I was like, I don't have to deal with stock. I don't have to send anything. I just design, upload, done. Okay? So let me translate before I forget. Yes. เอ็ดดี้บอกว่าคือตอนนั้นเขาเข้ามาจอยในเหมือนแบบAmazonแล้วตั้งแต่ปี2017แล้วก็คือเขาเข้าไปใน Fiverr ตอนนั้นเข้าไปหาดีไซเนอร์หาคนออกแบบเสื้อสำหรับลงในเหมือนแบบAmazonให้เขา
you got 3 design from the Fiverr right แล้วเขาเอามาอัพโหลดแล้วเขา make $7 7เหรียญตอนนั้นเขา make 7เหรียญจากไอ้เสื้อที่เขาไปจ้างคนมาออกแบบให้เขาแล้วก็ตอนนั้นคือเขาก็ไม่ได้มีธุรกิจอะไรที่แบบว่าแน่นอนนึกออกปะมันค่อยๆมาแต่เขาเห็นว่ามันมีฟิวเจอร์มันมีอนาคตในธุรกิจที่เขาทำเขาก็ทั้งลองทั้ง FBA ทั้ง eBay แล้วก็หลายๆธุรกิจเนาะที่เกี่ยวกับพวก e-commerce ทั้งหลายแหละแต่ว่าเขาเห็นว่าธุรกิจเหมือนแบบ Amazon เนี่ยเป็นธุรกิจที่เขาชอบมากที่สุดเพราะมันไม่ต้องดูแลเรื่องพวก customer service เรื่องจัดส่งสินค้าเรื่องผลิตอะไรพวกเนี้ยคือมันไม่มี headache ตรงนั้นเลยคือโอเค continue for it Yeah, and I was probably worse than anyone here. I didn't know how to write titles for Merch by Amazon. It was hard, like searching for keywords. Basically, I knew nothing, right? It was lucky that I got that sale, and that is the sale that kind of pushed me to find out more, right? It's so important the first sale. I think I try to get my student to get their first sale because that's gonna push them farther. Yeah, because what it is, here's what happens, and this is important to explain to your students, is that when you start searching for, a field, something to work on, like Merch by Amazon, for example, you give it a go for 1 day or 2 days. If you don't see results, then you move on to the next thing. But you need to understand that that first day or 2 days or even first week, you know nothing. So you will not make any sales because you don't know how to work. You need to learn how to work. And what would motivate you to work is to get that first initial result. So you have to stick with it until you get that first initial result. That will give you that push. คือเอ็ดดี้เนี่ยเข้ามาเริ่มธุรกิจเหมือนแบบ Amazon แล้วเข้าใจอย่างนึงเขาบอกว่าเขามีดีไซน์สกิลคือ0เลยเขาวาดรูปไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยหรอปะ0คือเขาเริ่มจากไม่ทำอะไรไม่ได้เลยพูดง่ายๆแล้วก็เข้ามาในตรงเนี้ยเขาอยากจะบอกว่าจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาคือมันในช่วง first sale พอเขาได้ first sale มาปุ๊บเขาเริ่มเห็นว่าเฮ้ยมันสามารถทำได้เขาอยากจะแบบว่าหนุนใจทุกคนที่เริ่มทำธุรกิจเนี่ยคือคุณเข้ามาในธุรกิจเนี่ยมันอาจจะยากเพราะว่าคุณไม่เคยทำมาก่อนเนอะเพราะหลายๆคนเข้ามาอาทิตย์นึงแล้วขายไม่ออกคุณก็ขยับไปอย่างอื่นละคุณยังไม่ทันลองให้มันแบบเต็มที่เลยเนี่ยหรอปะคือถ้าคุณจะมาสำเร็จได้ในธุรกิจเนี่ยคุณต้องหา first sale ให้ได้ก่อนพอคุณได้ first sale แล้วคุณจะรู้ระบบการทำงานของมันแล้วทีนี้เซลล์ต่อไปมันก็จะมาง่ายขึ้นเรื่อยๆโอเค Yeah, so back in January 2018, I was like, I'm going to go full time with Merch by Amazon and I'm going to start learning it. I'm going to crack the code. And that's when I started dedicating a lot of time to it. Like we're talking 8 hours, 9, 10 hours, 12 hours. And most of those hours are just learning about different aspects of the game, keyword research, short tail keywords, long tail keywords, designing, how to design the best designs for that actually sell. I was analyzing page after page after page. I mean, not just looking, analyzing, right? Writing things down, making sure that I know the game inside and out, and also learning how to do the research. What are the designs that sell the best, and what is the BSR? What is the relationship between sales and BSR? All of these things I had to learn from scratch. And there was no one back then that explained everything from scratch. There was no one. So I had to learn from different places and try and fail, right? But because I was persistent, I was working every single day. I was testing different things, and I was starting to see results. I was starting to see results. And a couple of trends I remember pushed me. So the first trend that really pushed me was 100 days of school. Okay, in February. What's that called? 100 days of school. 100 days of school. Oh yeah, 100. Yeah. And Black History Month. Yeah. Okay. So, and that in 2018. 2018, yeah. 2018. Wow. Yeah. So in February 2018, I already was in tier 500, and every single month, my goal was to tier up to the next level. Sometimes I would tier up to 2 levels in 1 month. Okay. Wow. And my goal was to always get into every single trend and dominate it. Every single trend, I would try and post, variations, different styles and all that until something hits.
and I realized that it's a numbers game, and you have to keep analyzing, keep adapting, and keep changing your style to satisfy the demand. You have to know what the demand is, and you have to give them what they want. You cannot just think of something and say, okay, I'm going to sell this, because what you like Yes, so does not important. mean what people like. Mhm. It's Mhm, it's mhm. it's a balance Yeah, between what people want and what you yeah, give them. So yeah, it's a product market fit. It's yeah. supply and demand coming together. That's what it Yes. is. Okay. Let me So continue to tell explain them. this and I'll yeah. Yeah, for sure.แอดดี้บอกว่าคือเขาเริ่มในช่วงนั้นนะหลังจากที่เขาออกจากงานมาก็ตอนนั้นในปี2018แต่สิ่งที่อ่าผลักเขาอะช่วงนั้นก็คือ trend คือเขาตามหา trend มี trend 2 trend ที่เขาตามทันก็คืออ่า back to school 101 back to school Not right back He to said school. 100 days of school, 100 day of which school trend ที่เขา which เจอแล้วก็ sells in February. Sells in แล้วก็ January, February. ในช่วงมกรากุมภาแล้วก็มาเจออีกเทรนด์นึงคือBlack History Month 2เทรนด์ที่แบบว่าเหมือนกับบูสต์เขาในปี2018คือเขาบอกว่าคือตั้งแต่ที่เขาเริ่มนะในเดือนมกราใช่ป่ะเขาเริ่มจากเทียร์ so you said in January you were tier 25 or So January, if I'm not mistaken, I was tier 25 still, yeah. tier 25คือในปี2018มกราคมนะที่หลังจากที่ออกจากงานแล้วนะเขามีเทียร์20เทียร์25เองนะเทียร์25แล้วนะตอนนั้นอ่ะคือเขาบอกเขาไม่ได้แค่ดูอย่างเดียวนะเข้าไปใน Amazon ไปเสิร์ชเนี่ยคือเขา analyze นึกออกปะ analyze เลยว่าเพราะอะไรไอ้นี้มันถึงขายได้ดีไซน์แบบไหนถึงขายได้research แบบไหนคีย์เวิร์ดแบบไหนคือ analyze วันนึง8ชั่วโมง10ชั่วโมงคือเขาทำแบบนี้ทุกวันแล้วเขาบอกว่าyou said in February you up to tier 500 Yeah. If แล้วภายใน I remember correctly, yeah. แล้ว And ภายใน then เดือนโดยประมาณเขาบอกภายในเดือนกุมภาพันธ์เขาอัพเป็นเทียร์500คือสมัยก่อนต้องเข้าใจอย่างนึงเทียร์อัพง่ายกว่าสมัยนี้รอนานหน่อยสมัยก่อนง่ายแต่คือตอนเนี้ยหลายๆคนมีเทียร์พันอยู่ในมืออันเนี้ยคือขุมทรัพย์ที่คุณมีอยู่ในมือคุณต้องใช้มันผมบอกเลยนะสมัยก่อนถึงแม้จะเป็นย้อนเวลากลับไปปี2018 2017ที่เราเริ่มกันมันก็คุณก็ต้องเริ่มจากเทียร์10แล้วก็ไปเทียร์25ไปเทียร์100เทียร์500แล้วก็มาเทียร์1,000แต่ตอนนี้หลายๆคนที่เข้ามา Amazon Influencer คุณได้เทียร์1,000ไปอยู่กับคุณในมือนึกออกป่ะคุณต้องใช้มันนึกออกป่ะโอเคEddie you can continue yeah. And then I was like, I'm gonna try doing Amazon advertising. So that also pushed me then, but it was very hard to do Amazon advertising for Merch by Amazon. We had to go around some systems to try and do it. So really I you had can to do get it then okay 2018, it was very hard. So it was called AMS, and Yeah. you had to subscribe to Vendor Central, get some code, and then go to AMS, enter that code in Vendor Central, and then they give you Amazon advertising, which you could AMS, which you can use for. Back then, they used to call it Amazon marketing services. That's why it's called AMS, and that's what you can use for to advertise your Merch by Amazon T-shirts back then. And then they stopped it in April. So everybody was complaining that they stopped their advertising and no one could sell organically. I was like, I'm going to be the first person that will destroy it doing organic sales. And I started again learning about how to rank my stuff organically and stuff like that. Wow. And that's what made me blow up. Like my channel was going crazy. People were like, how can you make all these numbers and stuff like that? Is that in 2018 how much were you making how much were you making that year Yeah, so by the end of December, by the end of that year, in December, my best month ever in 2018, my best month in 2018 was December 2018, and I made 18,700 in 1 month. 80,080 No, 18. 18 or 18 okay 18. That's crazy that is your first year pretty much your first year My first year, and I did it in 1 month. In 1 month. That's crazy And by December 2018, I was already in tier 8,000. 8,000โอเคเอ็ดดี้บอกว่าคือสมัยก่อนเนาะคือมีเรื่องนึงที่ผมพอดีเมื่อกี้ลืมไปเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญเวลาคุณเข้ามาในตลาดเหมือนใน Amazon คุณต้องรู้ว่า supply demand
มันต้อง connect กันไม่ใช่ว่าคุณจะผลิตสิ่งที่คุณชอบนึกออกปะคุณต้องรู้ว่าตลาดเขาต้องการอะไรแล้วคุณค่อยผลิตสิ่งนั้นออกมาอันนี้สำคัญมากเอ็ดดี้บอกนะแล้วก็สมัยนั้นมันจะมีAMS คือเอาไว้สำหรับยิงแอดในเมิร์ดเนาะแต่ว่ามันหยุดคือมันหยุดช่วงตอนนั้นมันรู้สึกว่าเขาบอกว่าในช่วงเดือนมกราคมมีนาเมษาช่วงเมษาเขาปิดไม่ให้คนยิงแอดตอนนั้นนะคือคนก็แบบคอมเพลนแบบว่าบ่นกันมากเลยในหมู่ของ Amazon แต่เอ็ดดี้ก็บอกว่าโอเคอันนี้คือโอกาสดีที่เขาจะเจาะเข้าไปจะเป็นคนหนึ่งที่หาเซลล์แบบออร์แกนิกในณตอนนั้นนะแล้วเขาบอกว่าภายในปีนั้นอ่ะปี2018อ่ะภายในคือเขา blow up คือทุกช่องอ่ะพูดถึงเขาหมดเพราะว่าเขาขายดีมากคือภายในเขาเพิ่งเริ่มปีเดียวเต็มนะปีแรกอ่ะแล้วเดือนธันวาของปีนั้นอ่ะปี2018เขาบอกว่าเขามีกำไร 18,000 เหรียญ 18,000 เหรียญก็ประมาณเท่าไหร่ครับ600,000 บาทประมาณ 600,000 อันนี้คือกำไรนะเนี่ยปี2018โอเค And That one is lesson that 2018, and one lesson that I learned, which I believe that a lot of your students are going to benefit from, is that you have to adapt. Okay. Adapt, okay. The secret to success, you need to adapt. When things change, when the environment changes, when anything changes, the way of working changes, or some rules get added, or anything changes, you have to find the way out. You have to find something that will combat that change, that will put you in a favorable situation. Okay? Whether the change occurs or doesn't occur, you have to always make sure that you are on the right side of history. And here's what happened when AMS stopped, right? Everybody was complaining. Everybody was saying back then in 2018, merch by Amazon is dead. That's what they were saying. Merch by Amazon is dead. Okay, let me explain to them quickly and then we'll continue. เดี๋ยวขอพูดนิดนึงเดี๋ยวใครที่อยู่จนถึงหลังจบไลน์นะวันนี้เรามีอะไรดีๆมาแจกผมบอกเลยว่าดีแน่นอนคือถ้าคุณอยู่ตอนจบเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้มันมีมูลค่ามหาศาลโอเคป่ะรอจนถึงตอนจบโอเคป่ะเพราะเอ็ดดี้มีบางอย่างที่จะมาแจกคุณแล้วก็คือเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำธุรกิจ Amazon Merge เนี่ยคือการ adapt คือปรับตัวตามสภาพแวดล้อมว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างสมมุติว่า Amazon เขาเปลี่ยนอัลกอริทึมใช่ป่ะไม่ใช่ว่าคุณมาบ่นว่ามันเป็นแบบนี้ตลาดมันพังแล้วตลาดวายแล้วไม่ใช่คุณต้อง adapt ต้องหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้คุณอยู่ในตลาดนั้นได้ให้คุณสไตล์และให้คุณโตขึ้นในสิ่งที่คุณเพิ่งปรับตัวพอยิ่งเกิดการปรับตัวเท่าไหร่ใช่ไหมคนอื่นท้อนึกออกป่ะคนอื่นท้อลองนึกภาพป่ะคนมี100คนทำธุรกิจเหมือนแบบ Amazon มีเกิดการปรับตัวปุ๊บ95% ของคนในกลุ่มนั้นท้อใช่ปะบ่นแต่คุณคืออาจจะเป็น1ใน 5% ที่พุ่งเพราะว่าคุณก็เสียเนื่องจากว่าพวกนั้นก็คือเขาก็เลิกเนี่ยมันก็เหมือนกับคุณก็ลดคู่แข่งไปคนอาจจะคิดว่ามันทำไม่ได้หรอกแต่คุณพุ่งขึ้นมาอันนี้ปี2018นะที่คนมาแห่มาบอกว่าเฮ้ยธุรกิจเหมือนแบบ Amazon ทำไม่ได้หรอกคือ AMS ยิงไม่ได้แล้วแอดยิงไม่ได้แล้วใครจะไปขายได้คือคนก็คิดว่าตลาดมันพังแล้วแหละแล้วตอนนี้ปี2023แล้วนะยังขายกันแบบกระฉูดเลยโอเค continue sorry Yeah, and then all the YouTubers then everybody was complaining they were making 20, 30, 50 sales a day, and they started making 5 a day, 3 a day, sometimes not even one sale. And I was like, oh my God, they did not adapt. So I said to myself, I'm going to start uploading like crazy, and I'm going to use my strategies to make even more sales. And I started making in May and June. I got into another trend of 2018. I was making 200 a day, 300 a day. This is something that sales. Is it 2018? You said 2018? 200, 300 a day in sales. I mean, this is 2019? No, 2018. That same year, the first year. Wow. And I was sharing my numbers on Facebook groups. And those Facebook groups were owned by those YouTubers, right? And they hated me for that. They hated me for that because they were the role models, you know, sharing with people, but they were making only 5 sales a day, and they were like, we have to ban this guy. So I was banned from a lot of groups.
Oh man, just that's crazy. That just is because crazy, just man. because I You know was what? sharing my numbers. That is crazy because you know what? Crazy because before you become successful, people gonna hate you. They're not gonna like you Yeah, because you are different, and that happening, right? They don't like you yeah, because you are better than them. That's good. คือเอ็ yeah, ดดี้บอกว่าตั้งแต่ที่เขาแบนไอตัวยิงแอดอะ AMS ในปี 2018อะคือตอนนั้นอะยูทูบเบอร์หลายๆคนเลยที่ทำเมิร์ดมาบ่นกันว่าโอ้ยยอดตกจาก 20-30 เซลล์ต่อวันลดเหลือ 5 เซลล์เหลือ 1 เซลล์บางวันเหลือ 0 เซลล์ใช่ไหมในอันนี้คือพวกยูทูบเบอร์หลายๆคนนะตอนนั้นเอ็ดดี้ยังไม่เป็นยูทูบเบอร์นะเอ็ดดี้ก็คือเหมือนกับว่า มันก็บอกโอเคอันนี้คือจังหวะดีที่เขาจะอัดตรงนี้เต็มเวลาแล้วก็แบบว่าใช้วิธีการ adapt ที่เขาเนาะเรียนรู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงเพราะตอนนี้แอดยิงไม่ได้แล้วเขาก็เลยแบบเจาะตรงนั้นเลยแล้วเขาแบบขายได้ช่วงนั้นนะปี2018เดือนหลังจากที่เขาเพิ่งหยุดไม่ให้ยิงแอดอะเอ็ดดี้ขายได้วันละ200ตัว300ตัวแล้วก็เอาไปเหมือนกับว่าไปแชร์ในกลุ่มพวกFacebook ต่างๆแต่ว่าไอ้พวก Facebook พวกเนี้ยคือคนที่เป็นเจ้าของกลุ่ม Facebook คือไอ้พวกยูทูบเบอร์คือพวกนี้มันเหมือนกับมันก็เกลียดเอ็ดดี้เพราะว่ารีซอลแบบว่าโอ้โหแบบดีกว่าเขาหลายเท่านึกออกปะคือไอ้พวกนี้ก็ไล่แบนเอ็ดดี้แบบประมาณว่าเพราะว่ามันแบบ successful เกินอ่ะนึกออกปะแบบขายได้วันละ 200-300 ตัวในเวลาที่แบบคนอื่นเขาอยู่ๆแม่งร่วงลงมาอะไรประมาณโอเคwe can continue Hey man we have 300 people watching right now that is oh, that's crazy awesome, man. That's yes really good, 300 really good, man. people Awesome. So yeah, fast forward to December, made that great month, my first yeah. ever best month in e-commerce, to be honest with you, Wow in 2018. So I was like, yeah, great. So I started sharing stuff on YouTube, on Facebook groups that I wasn't banned in, and people really enjoyed it. I was getting like crazy engagement, like we're talking about, 500 people liking the posts, 1,000, 2,000, and I was like, yeah, people are really enjoying these posts, these motivational posts and stuff like that. I was like, yeah maybe I should start my own YouTube channel so that no one can ban me from any YouTube, from any Facebook group. yeah And I decided in March 2019 to start my English channel. And then in April I started my Arabic channel. Now my Arabic channel has nearly 400k subscribers. I've got 369k I think in my Arabic channel, and the English channel about 27k, 28k, something like that. wow So I was like, I'm gonna start my channel. Started my channel, and people really loved the content, and you the rest is history, man. You said 2018 December you did 18,000 Yeah, in one month, right? in 1 month. Or Yeah, 1 day? Or in 1 month. one Okay. month, 1 month Oh, in 1 month. December. Okay. Yeah, yeah. คือก็ประมาณว่าเอ็ดดี้หลังจากนั้นก็คือเขาถูกแบนจากหลายๆกลุ่มตอนนั้นคือแบบว่าเหมือนกับยูทูบเบอร์ก็ไม่ค่อยชอบเขาอะไรพวกนี้เพราะว่ารีซอสของเขาเหมือนกับว่าดีไงดีกว่าคนอื่นๆเนาะแล้วก็ตัดสินใจว่าเขาเลยแบบจะทำ YouTube Channel เองเพื่อที่จะมาโชว์มาแชร์journey ของเขาในการทำธุรกิจในเมิร์ดแบบ Amazon นะครับผมโอเค we can continue Yeah. แล้วเขาบอกว่า yeah, ตอนนี้ started. ก็มี YouTube อยู่2ช่องโทษที2ช่องมีช่องนึงเป็นช่องอาหรับิกคือช่องภาษาของเขามีผู้ติดตาม 300,000 กว่าคนและอีกช่องนึงเป็นช่องภาษาอังกฤษมีผู้ติดตามประมาณ 27,000 คน Yeah. So and yeah, the rest is history, man. We're making crazy money on Merch for Amazon alone, and my best month ever was June 2021. We did Yeah. 107k, 107k 107 in 1 month. 107 in June 107 in 1 month. in June 107 in June Wow 2021, คือ and it was crazy, man. ว้าวเขาบอกว่า yeah, หลังจากนั้นก็ crazy. journey เขาค่อยๆเริ่มมาเรื่อยๆเริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆเขาบอกว่าเดือนที่ขายดีที่สุดของเขามันอยู่ในปี2021เดือนตุลามกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษายนพฤษภาคมมิถุนายนเดือนมิถุนายนเขาทำกำไรไป107,000 เหรียญ1เดือนนะ 107,000 เหรียญ so what is the revenue on that That's the revenue on that was probably times 5, times 4, times 5, so that about times 4, 500,000 times 5. 500,000 that's crazy Yeah, revenue yeah, revenue ประมาณ 500,000 กว่าเหรียญเดือนนั้นนะเดือนเดียวกำไร107,000 เหรียญ yeah. เหรียญนะเราพูดถึงเหรียญนะเราไม่ได้พูดถึงบาทนะใช่อันนี้คือในปี Oh, 2020 that's just from the US, by the way.
Just I from the think just US. from the US. And do you sell on other like a marketplace as Yeah, well? yeah. And is what about the result? Is it good? It's not as good as the US. Like, you know, you get 2,000, 4,000, It's still 5,000, really but good. not. Revenue. Yeah, I mean like profit no, kind of royalties, but royalty. That's still it's really not good. เขาบอกว่าอันนั้น nothing คือ compared. result จาก US แพลตฟอร์มแค่ที่เดียวนะ อันนี้ยังไม่รวมพวก UK ประเทศอื่นๆประเทศอื่นก็ไม่ได้เยอะเท่าแต่แบบประมาณ 2,000 เหรียญ 4,000 เหรียญ royalty ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับผม 2,400 เหรียญต่อประเทศถือว่าโหดมากเลยนะคือแบบโหแม่งโคตรโหดผมบอกแล้วเอ็ดดี้นี่แบบสุดๆถ้าจะพูดถึงเรื่องเมิร์ดนะเอ็ดดี้คือเอ็ดดี้นี่แบบว่าผมไม่เคยเห็นคนไหนที่มีรีซอสมากกว่าเอ็ดดี้นะในโลกเลย I never seen anybody who actually got like a as good result as you I don't I think they exist. They're just not YouTubers. They are not YouTubers. They don't show themselves. Yeah, I think people are making crazy money, man. I'm telling you. Really แต่เอ็ดดี้บอกว่ามีคนที่มีรายได้สูงกว่าเขาอีกแต่ว่าไม่ได้เปิดตัวที่แบบไม่ใช่ยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยไม่ได้มาโชว์อะไรเงี้ยใช่มีคนที่ทำรายได้มากกว่า They do it silently, you know. Yeah. Okay, I'm gonna continue to my question. So why are you so successful compared to other merch by Amazon seller? Like what make you you're not good at designing? Like what make you like well wait, so what does it start with? It starts with passion. It's something I really enjoyed. I actually enjoyed doing what I was doing, right? I enjoyed the creation part. I didn't know how to design, but I was like, I'm gonna learn how to design. So when I said earlier I don't know how to draw, that doesn't mean I don't know how to design. I can't draw, but I can design. I can get an element, change it, do whatever I want. But I didn't know that at the start. I had to learn how to do it. I can make great designs. I mean, if you watch my YouTube channel, I come out with some decent designs, but I don't draw them. I can go to Creative Fabrica, get an element, change it, add some stuff to it. I can even draw on Illustrator, but I can't draw with a pencil. You know what I mean? Yeah. So that's what we thought too. I learned the skill of designing, not drawing, because there's a difference. And I learned the skill of designing for print on demand. That is also different. Okay, you can be a designer and great at making banners for YouTube or making logos or whatever, but you're not going to be good at making t-shirt designs. I learned directly how to make great designs for print on demand. That's one thing. That's a very good point. The second thing is, because I studied what was working. I studied the designs and how they are made, and I went to YouTube and I tried to copy how they are made. And I learned, basically, I'll put a design in front of me and I try to make similar design. And that's how I learned how it is made. The opacity mask, the distressed effect, everything, all the tricks, all the stuff that you see on merch by Amazon. I know how to make it because I learned how to do it. Right, so that's the first thing. The second thing is trying to analyze the market. It's very, very important because the market changes. People keep getting stuck in their ways. They keep doing the same thing that they were doing in 2018. But the problem is what was working in 2018 doesn't work in 2023. So you have to keep studying the demand. What do people want? And give them what they want. For example, in 2018, no one was designing groovy designs, right? Yes. No one was designing rainbow designs. No one was designing even, leopard print designs, right? But people now are designing those kind of designs. Back then, what really made me successful was I identified a trend around vintage, retro, sunset. You know that design? Yes. I think I was there seeing you actually posting about those things back in those years. Yes. I'm the one that literally pioneered the sunset. I'm the one that put it in every single niche. So I identified that people were wanting the vintage sunset, and I put vintage sunset everywhere in every single niche you can think of. Okay? Amazing, man. And it was selling, and I started dominating all the niches in vintage.
Okay. อื And what I ม was doing is I was adding new designs, new variations in those niches in vintage. So anybody who tries to compete, I'm better than them because I'm adding constantly to those niches with different variations. So I became my own competition. So you would find in every niche in vintage, I'm number one. My designs are in the first page, all of them. Wow. Okay, let me Yeah. translate ผมถามเอ็ดดี้ว่าอะไรที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนที่ทำเหมือนแบรนด์ Amazon คนอื่นเพราะว่า result ของเขาคือ outstanding นึกออกว่าแบบโหแบบต่างจากคนอื่นมากเอ็ดดี้บอกว่า so what's the one thing that you said make you successful okay? The number Yeah, so one the first thing is adapting. Yeah. okay And also learning how to design, analyzing, what อื designs ม sell and why. And I was studying and อ่ะ actually practicing how to make them until I yeah became good at designing. อ่ะอ่ะเอ็ดดี้คือผมถามว่าอะไรทำให้เขา successful ขนาดนี้ทั้งที่เขาเริ่มจากศูนย์ไม่เขาวาดรูปไม่เป็นนะตอนนี้เขาเริ่มธุรกิจเนี่ยเขาวาดรูปไม่เป็นแต่เขาบอกว่าเขาวาดถึงแม้ว่าเขาจะวาดรูปไม่เป็นแต่ว่าเขาดีไซน์เป็นวิธีการดีไซน์มีดีไซน์มันมีหลายเขาเรียกอะไร category เนาะคุณจะไปดีไซน์ป้ายคุณจะไปดีไซน์ YouTube คุณจะดีไซน์หลายแบบเนี่ยหรอปะดีไซน์thumbnailแต่ว่าเขาศึกษาโดยตรงเจาะลึกที่การดีไซน์เสื้อเพื่อขายใน Amazon เนี่ยหรอปะเสื้อดีไซน์ทำเสื้อขายพูดง่ายๆเจาะแค่ตรงนี้เพราะว่าคุณอาจจะเก่งดีไซน์ในด้านอื่นแต่พอคุณมาทำเสื้อของคุณขายไม่ออกเนี่ยหรอปะเพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่ adapt เอ็ดดี้บอกว่าเขา adapt แล้วเขาเริ่มทำตรงนี้ด้วย passion เพราะว่าเขารักแบบเหมือนเขาแบบว่าชอบตรงเนี้ยแล้วเขาก็เลยแบบว่าทุ่มเวลากับมันเคยได้ยินคำนี้ไหมครับถ้าคุณชอบดอกไม้อะนึกออกปะชอบดอกไม้เนี่ยคุณจะพลิกมันอะนึกออกปะเด็ดมันแต่ถ้าคุณรักดอกไม้คุณจะรดน้ำมันอันเนี้ยผมว่าผมเพิ่งฟังวันนี้นะอันเนี้ยคือมันดีมากเลยเหมือนกันเลยเอ็ดดี้คือเขา passion ในธุรกิจเนี้ยเขาอยากจะทำให้มันโตเนี่ยหรอปะเขาไม่ได้จะเข้ามาเพียงแค่ว่าเฮ้ยโอเคฉันจะมา make 100 เหรียญแล้วฉันจะไปแล้วเนี่ยหรอปะแต่คือเขาจะทำให้มันโตอันนี้คือสิ่งที่เขาแตกต่างคือเขา adapt ดูว่าเขาบอกว่าในปี2018นะมันมีคือเทรนด์ในปี2018เอ็ดดี้เขาเก่งทางด้านเจาะเทรนด์ดูว่าเทรนด์ในที่นี้ผมไม่ได้พูดถึงเทรนด์เล็กๆนะผมพูดถึงเทรนด์ทั้งปีสไตล์สินค้าสไตล์ความต้องการของตลาดในณตอนนั้นเทรนด์ของตลาดณตอนนั้นอย่างเมื่อก่อนปี2018คือเอ็ดดี้บอกว่าเขาเด่นในส่วนของการทำ retro sunset ที่เป็นเกี่ยวกับพวก vintage retro เนี่ยคือเอ็ดดี้niche เอ็ดดี้ทั้งนั้นคือวิธีการของเขาคือเขาเข้าไป dominate niche นั้นทุกอย่างนึกออกปะเอ็ดดี้เอาไปโยนใส่ retro หมด retro sunset retro vintage คือเอ็ดดี้เหมือนกับว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้แข่งคนอื่นแล้วในณตอนนั้นคือเขาแข่งกับตัวเขาเองเพราะเวลาลงดีไซน์ไปคือก็จะมีแต่ของเขาที่อยู่ในหน้าที่1นึกออกปะเพราะเขา dominate ตรงนั้นคือในปี2018ใช่ปะกับปีนี้มันก็จะต่างกันนะปี2023ปี2018ใช่ปะ2023นะตอนเนี้ยคนชอบอะไรถ้าคุณอยู่ในตลาดคุณจะรู้จะเป็นพวก groovy เป็นพวกดีไซน์ที่เป็นพวกแรปเปิดเป็นพวกเรนโบว์อะไรพวกนี้ใช่ปะถ้าคุณเอาอันนั้นมา adapt ใส่กับดีไซน์คุณก็จะขายได้แต่ถ้าคุณดีไซน์แล้วคุณทำธุรกิจแล้วคุณไม่รู้จักเปลี่ยนไม่รู้จักการปรับตัวคุณจะไม่สำเร็จในธุรกิจนี้โอเค yes Yeah. So, what made me successful was adapting, yeah changing, learning, constantly analyzing, อื constantly ม identifying the shift in trends, the shift อื in ม design concepts, right? อื What ม do people want? And then my strategy is to always give them what they want, right? อื The other ม thing is, so that's one thing. The other thing is scaling, finding a way to scale. Now, อืม I got to a stage where I was working like crazy. I got addicted to Merch by Amazon. I was in a high tier and I had so many uploads that I needed to upload. And my game was to every single day upload my max uploads so that I can tier up to the next level because my sales were always way ahead of my tier level. So, for example, I would be in tier 8,000 and I'm already on 50,000 sales. You know what I mean? For example. So I have to fill up my slots so that I can tier up to the next level, 10,000. And then from 10,000 to 20,000, then they moved me from 20,000 to 50,000 directly. You know what I mean? Then from 50,000 to 100, then from 100 to 120. But anyway, I was like, I can't do this by myself.
It's impossible. When I did you cannot. start hiring? Huh? When you start hiring? I'll tell you. So Okay. I decided I cannot continue doing all of this by myself. It's impossible. It's literally impossible. So back in 2021, or actually I started hiring even in 2019, 2020, but I wasn't happy with the designer that much, so I kind of fired him and I dropped down from the amount of designs I was uploading, that kind of thing. But then 2021 is when I realized what I'm doing is wrong. I was making, great money. I was making 20K, you know, A a month. month, 30K, great. Doing by But I yourself. am, One by person. myself. And my wife was helping me with designing with Procreate. So she would make me the design and I would add text to it and stuff like that. And it worked great. But we could not design that much. And back then, I was still doing the quantity, right? We were uploading so much. And I realized that that is the wrong approach. Yeah. Yeah. That what you Because taught. because there's a limit. There's a limit to how much time I have, right? So I decided I'm going to go back to doing ads again. I'm going to do ads and I'm going to get someone to do the design for me. And I'm going to teach someone to do ads as well. And we'll see if it works. So I hired one designer initially and then two designers. And then afterwards, I hired someone to manage my ads full time. So now we have 3 people working for us, 2 doing only designs and 1 doing ads. And we're not uploading crazy amounts per day. We're uploading like probably 30, 40 designs. And then obviously, on different products and different marketplaces, that kind of thing. But Is it we are still 30 to focused, 40 yeah, today? to now. But we're doing ads mainly. We're doing just ads. Like we do not rely on organic at all, right? Because that is the next level. If you Yeah. really want to make money, that is the next level. You cannot Yeah. rely on organic. But I did everything organically up to 2021, up to Wow. exactly February 2021, and I was Can I making, translate this? yeah, sure. เอ็ดดี้บอกว่าคือเขาก็พูดง่ายๆตอนแรกเขาทำมาเรื่อยๆเขาจริงๆเขาเริ่มจ้างคนเมื่อกี้มีคนถามมาแล้วว่าเขาทำยังไงเดี๋ยวจะมาไล่ตอบคำถามเนาะมีคนถามว่าแล้วเอ็ดดี้ทำคนเดียวหรือยังไงคือจริงๆเขาบอกเขาจ้างดีไซเนอร์เข้ามาในตั้งแต่ปี2019แล้วแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ชอบดีไซเนอร์จ้างมา1คนแต่ก็เหมือนกับว่าต้องเอาออกเพราะเหมือนกับดีไซน์ทำออกมาไม่ดีเหมือนกับประมาณว่าทำคนเดียวทำกับคนเดียวกับแฟนเขาช่วยกันเขากับแฟนเขาอาจจะแบบออกแบบให้เขาแล้วเอ็ดดี้ก็เอามาใส่พวกเท็กซ์ใส่พวกอะไรพวกเนี้ยทำจนถึงมีรายได้มี royalty เดือนละประมาณ 20,000 ถึง 30,000 เหรียญต่อเดือนนะแต่เขาแบบมาถึงจุดนึงเขาบอกว่าเขาจะต้องสเกลเพิ่มไปกว่านี้แต่ว่าวิธีที่เขาทำอยู่ตอนนี้มันผิดคือวิธีที่เขาทำอยู่ตอนนั้นนะ2011คือเขาทำอัปโหลดเยอะๆโรงงานเยอะๆเยอะๆแบบว่าอัดเยอะๆนึกออกปะแต่ว่ามันเป็นวิธีที่ผิดถ้าเขาบอกว่าถ้าเขาอยากจะสเกลมากกว่านี้เขาใช้วิธีนี้ไม่ได้แล้วเขาจะต้องหาวิธีการเขาเลยแบบว่ามาเจาะเรื่องการยิงแอดอีกรอบนึงให้แบบว่าเหมือนกับว่าลองใช้แอดเข้ามาช่วยแล้วก็ตอนนั้นก็รู้สึกว่าจ้างคนเข้ามาดีไซเนอร์เข้ามา2คนแล้วก็คนยิงแอดมา1คนใช่ Yeah. So where was I? You said you hired 2 designer and Yes. one running ad. So until now, this is how we're working. Just ads, and we make 2,000, 3,000 sales a day. A day. Worst. Yeah. Yeah. Sales. You're talking about sales. Yeah. Like you're talking about like what the royalty? So one of my best days was about, I think, 15K in 15K royalties. in one day. Yeah. Oh, that's crazy. คือเขาบอกก็ทำตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็คือมีดีไซเนอร์2คนมีคนยิงแอด1คนจนถึงตอนนี้เขาบอกว่าวันก็มียอดขายต่อวันประมาณ 2,000 ตัวต่อวันเขาบอกว่าวันที่แล้วผมถามเขาว่า royalty ของเขาประมาณเท่าไหร่เขาบอกว่าประมาณ 15,000 you said 15K in one day the best day like yeah
what I think the one that I documented on my stories, I have it as nearly 10k, so 9,900 something with 1,500 in ads and 2,038 sales. And I actually did a story. If you go to Mr. Addy yeah on YouTube, go to the main video on the channel, you'll see that video where I did 107k in 1 month. So I actually have stories in there where ching ching going like ching ching, it goes up by 5 sales, 4 sales, 3 sales in one go. Like when it updates with 4 sales, 3 sales. It's crazy. amazing You'll find it on the channel. บอกไปลองดูในเขาใน YouTube เขาด็อกิเมนต์ไว้ด้วยคือเขาบอกว่าวันที่เขาทำนะช่วงเนี้ยที่ดีที่สุดก็คือrevenue 15,000 เหรียญต่อวัน 15,000 เหรียญคุณพูดถึงประมาณ 400,000 กว่าบาทต่อวันนะอันนี้คือ this is passive you not taking right now you just let your team do it I'm not touching much by Amazon. I've moved on to something else, so I'm scaling my money. I'm making my money work on other things. คือตอนนี้เอ็ดดี้คือถ้าใครรู้จักเอ็ดดี้จะรู้ว่าตอนนี้คือเอ็ดดี้ก็คือมาทำซอฟต์แวร์เป็นของตัวเองแล้วเพราะเป็น developer เริ่มทำซอฟต์แวร์แต่ตอนนี้คือเขาให้ทีมเขาเนี่ยดีไซเนอร์2คนรันแอดคนนึงเนี่ย manage ให้เขาทั้งหมดประมาณนั้นก็อย่างที่บอก ประมาณเฉลี่ยวันละประมาณ 2,000 เซลล์ 2,000 เซลล์นะครับผม 2,000 เซลล์ this is all across platform like all across marketplace Yeah 2,000 sales wow that's oh no that's just the US no that's just the US yeah อันนี้แค่ US อย่างเดียวนะ those ching ching are just from the US but obviously other marketplaces you can do like 100 a day 50 a day from all across all the marketplaces like it's nothing big but wow it's how much did you make so far this year so far probably 500k I didn't check to be honest but probably royalty 500k you're talking about royalty yeah something like that oh man you were killing me yeah but obviously like ad money has to be taken away from that so probably like 20-30% something like that I have to check about 100,000 something like that เขาบอกว่าผมถามเขาว่าปีนี้เขาทำไปได้เท่าไหร่ละเขาบอกว่า royalty ประมาณ 500,000 เหรียญละปีนี้แต่ว่าค่าแอดก็ประมาณ 100,000 เหรียญคือเอ็ดดี้ตอนนี้คือถ้าใครรู้จักเขาคือเอ็ดดี้ตอนนี้ไม่ได้โฟกัสที่จะทำดีไซน์เยอะแล้วแต่เน้นคุณภาพและเน้นตามอย่างที่บอกที่เขาบอกเลย adapt ตามตลาดตามหาความต้องการของตลาดทำออกมาให้ดีที่สุดแล้ว run ad คือเขารันแอดคือเอ็ดดี้เป็นคนสอนผมให้แบบรันแอดสเกลมาอีกระดับหนึ่งนะคือจริงๆผมก็รันแอดมาได้แบบว่านิดนึงละก็ได้รู้ระดับหนึ่งแต่พอแบบมาคุยกับเอ็ดดี้แบบผมเอ็ดดี้เมนเตอร์ผมแบบ remember Eddie you were teaching me how to do ad like I think it was last year it was like I never touched my account for 2 years never touched my account for 2 years and I've been making some money not like yours I've been making like maybe 3,000 to 5,000 a month like but not touching it for a year not for 2 years man but I just let ad like do it on I pay I think $10 to $20 a day for ad but like I'm using technique man it's amazing amazing man I'm so proud of you man honestly thank you really good thank you man I appreciate your advice always appreciate your advice okay continue yeah so you were asking me about when did I start so I gave you the entire story man from 2018 until now so yeah wow. So do you have any other questions I think you kind of like you cover a bunch of stuff already a lot of my question I think you already answer what tier are you right now your main tier I've been in tier 120k since 2021 so because like I said to you we don't work on the volume anymore right we don't care about the volume we care about the quantity there's people that have 200k 300k tiers and they make 5,000 a month right or not even that I know people that make 2,000 3,000 right it's not about the quantity it's not about the tier level once you have like 50k it's more than enough man even 20k even 10k is more than enough I am 20,000 tier but I never touch it I only upload I think it's like 1,800 design
and then I Yeah. never use it because I've been too busy. But now I'm listening to you. I'm like, I need to come back and crush this. I cannot just keep watching Mate, you this. Do this. trust me, it is. You know what, Merch by Amazon has allowed me to do so much, man. Like, I've invested in real estate, invested in crypto, bought different assets, invested in a software. We have a software company. There's just so many things, man. It's crazy. Like, because what you have to go with an entrepreneurial mindset. Yeah. You cannot use that money to just spend it. Get the money, reinvest it in something else. And yes, it's fine. You know, reward yourself a little bit, you know, buy some nice things. You know, if you've made some really good money, maybe you can buy a car, whatever. But make sure that a big portion of that money is reinvested in other things that will bring you even more money. And then the cash flow will just keep going like that, you know? Yeah. Let me translate. ผมถามเอ็ดดี้ว่าเขาหยุดเทียร์อะไรเมื่อกี้มีคนถามเอ็ดดี้บอกว่าหยุดเทียร์ 120,000 แล้วเขาก็บอกว่าเทียร์จริงๆอ่ะผ่านเทียร์ 10,000 ไปจริงๆไม่ค่อยได้เกี่ยวอะไรละจริงๆมีคนหลายคนเทียร์ 200,000 เทียร์ว่ามากกว่าเขาแต่ว่ายอดขาย 5,000 เหรียญอย่างเงี้ยนึกออกปะคือไม่เกี่ยวละจริงๆเทียร์ผมว่าจริงๆผมเองก็เทียร์ 20,000 ผมไม่ได้ลงงานมา2ปีมีดีไซน์ประมาณ 1,800 กว่าดีไซน์มันก็อยู่อย่างนั้นนึกออกปะคือยอดขายก็โอเคไม่ได้แบบคือเราไม่ได้ลงงานเพิ่มไงแต่คือจะบอกว่าถ้าเทียร์คุณสำหรับผมนะผมว่าถ้าคุณผ่านเทียร์ 5,000 เนี่ยผมว่ามันคุณลงงานได้ไม่หมดละจริงๆนะแล้วคือเขาก็บอกว่าสิ่งผมคือประมาณผมบอกเขาว่าเอ้ยเนี่ยผมต้องกลับมาลุยเมิร์ดแล้วมาฟังเขาเนี่ยเขาบอกว่ากลับมาเพราะว่าเมิร์ดเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตเขาเลยเปลี่ยนชีวิตเอ็ดดี้คือเอ็ดดี้ตั้งแต่เริ่มเมิร์ดคือเขาได้ลงทุนใน real estate ลงทุนในคริปโตลงทุนในหลายๆอย่างลงทุนในตอนนี้เขาเป็นเจ้าของซอฟต์แวร์คอมพานีแล้วลงทุนในซอฟต์แวร์คอมพานีคือแบบนึกออกปะแต่ว่ามันเริ่มจากธุรกิจเมิร์ดแบบ Amazon คือสิ่งที่เขาอยากจะฝากไว้คือเนี่ยเข้ามาต้องคิดในรูปแบบของการเป็น entrepreneur คือคุณได้เงินมาตรงเนี้ยไม่ใช่ว่าเอาไปใช้มันหมดนึกออกปะคืออันนี้ผมเองก็สอนเหมือนกันนะคุณได้เงินมาจากธุรกิจเนี้ยเอาไป reinvest ใน asset ที่มันจะสร้างเงินให้คุณต่อไปในอนาคตพี่จะทำให้คุณโตขึ้นเรื่อยๆอย่าเพิ่งรีบใช้มันโอเคคุณอาจจะรีวอร์ดตัวเองซื้อรถให้ตัวเองซื้อของดีๆให้ตัวเองนานๆครั้งพอแต่อย่าใช้มันหมดแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือทำยังไงให้เงินของคุณโตขึ้นใช่อันนี้เอ็ดดี้ก็บอกไปเมื่อกี้โอเคshould we open up for question go for it, for man. today Eddie we gonna give away something right we have 300 people right here it's more than we expected we're gonna give what can you give today can you tell me that like I think okay, my so we said you said 5 before. Yeah, so Will, firstly we have to tell them what we're going to give away, right? So do you want to let them know what they're going to get? So we said a month subscription to Merch Dominator, which is worth about $24.50. So we'll do 5. How many do you think? 5? Wow. 5 months? You said 5 months? No, 5 people. 5 people will get 1 month subscription to Merch Dominator. Do you think that's enough, or shall we do more? Can we do 10? Okay, We have 320. 325 people. Okay. Let's do 10. Let's do 10 then. Okay. Eddie So basically we're giving away $250. $250. Yeah. That's $250 worth of giveaways. So wow. No worries, Thank you, Eddie. I appreciate that. I like you. You're a good friend. So I like we'll you do too. it. No problem. I like you too. I love the business. I love doing business with you. I love your friendship and a lot of things that you bring into the community. It's amazing. Priceless. It's always good to see you. And thank you so much. Eddie จะแจกซอฟต์แวร์ตอนแรกคือคุยกันไว้เขาจะให้รางวัลสำหรับ5คนซอฟต์แวร์เนี่ยคือเป็นซอฟต์แวร์เหมือน Dominator. This is include everything, every feature in the software, right? Yeah, everything. It will be premium. Yeah. คือคุณจะได้พรีเมียมซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยไปใช้โอเคป่ะคือคุยกันไว้ว่าจะเลือก5คนให้5คนแต่ว่าผมบอกว่าเรามีคนเข้ามาดูถึง300คนขอมากกว่านี้ได้ไหมเอ็ดดี้บอกโอเคเราจะให้10คนโอเคป่ะอันเนี้ยคุณเอาไปใช้ฟรี 1 month right Yeah. free 1 month Yeah, so just tell them. So in the end, after the Q&A, you can pick 10 people. I don't know how you're going to do that, but find a way to pick 10 people. Can we do it now? I'll do it.
Well, let's do it after the Q&A so that people can stay with us. Okay. Yeah. Let's do it after Q&A เดี๋ยวรอ Okay. อีกแป๊บนึงเดี๋ยวจะแจกหลัง Q&A นะ And then once we do once you pick 10 people, then you ask them to give you their details, so first name, surname, and email, and get them to subscribe. Get them to subscribe using your link to Merch Dominator for free, right? And then you send me their details, and I will upgrade them to the premium. Okay? โอเคคือเอ็ดดี้บอกว่าเดี๋ยวเราจะเลือกผู้โชคดีหลังจาก Q&A เนาะแล้วเดี๋ยวพอเลือกผู้โชคดีเสร็จแล้วเดี๋ยวให้คุณส่งเดี๋ยวถ้าได้เลือกผู้โชคดีจะส่งชื่อเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้สมัครผมจะมีลิงก์ไว้ให้ลิงก์อันนี้จะสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกกับปกติแล้วผมจะส่งอีเมลวันนี้ที่สมัครเข้ามาเนี่ยไปให้เอ็ดดี้แล้วเอ็ดดี้จะอัปเกรดให้เป็นแบบพรีเมียมนะครับผมโอเค let's do Q&A how many questions Eddie I think I don't wanna I know you are It's fine. busy Go for it, man. Go for it. Let's go. Okay question ครับขอคำถามที่เรายังไม่ได้คุยไปก่อนหน้านี้ใครมีคำถามอะไรอยากถามเอ็ดดี้ถามมาได้เลยขอเป็นคำถามที่มีสาระนิดนึงเนาะเพราะเราก็ไม่อยากให้เขาเสียเวลามากเลือกขอคำถามเลือกเลยครับผมถามมาเลยถามมาได้เลยเดี๋ยวเราจะเปิดเวลานี้เป็น Q&A ละมีใครมีคำถามอยากถามเอ็ดดี้ครับ I think people are so excited they want to use your software so I think your software is the best software I'm telling you the best I have used a lot of software and I think Merch Dominator is the best one because do you know why? It's the person who do the business right Exactly, because all of those softwares their founders they are actually not in Merch by Amazon. They don't use Merch by Amazon. They just hire a developer to create something and they usually copy each other. So with our software, I'm the brain of the software. Everything I like to do and everything that I do, I include it in the software. You know what I mean? So it comes with a lot of experience. So that's คือ the อยาก difference. จะบอกเอ็ดดี้คือผมจะบอกนะซอฟต์แวร์ที่ผมใช้มานะใน Research Tool ไม่มีอันไหนดีเท่านี้ละเพราะอะไรรู้ป่ะเอ็ดดี้ก็บอกแบบคือหลายๆซอฟต์แวร์คนที่มาทำซอฟต์แวร์เนี่ยคือเขาจ้างคนมาทำซอฟต์แวร์แล้วไอ้ซอฟต์แวร์พวกนี้มันก็คือ copy กันละกันมานึกออกป่ะแต่ว่าเอ็ดดี้เนี่ยคือทำMerch by Amazonจริงๆแล้วเขาคือสมองของไอ้ซอฟต์แวร์ตัวนี้นึกออกป่ะแล้วแบบเขาก็มีทีมทำนึกออกป่ะแต่ตัวเขาเป็นคนที่ develop ซอฟต์แวร์อยู่ตลอดเวลาเพราะเขารู้ว่า market มันเป็นยังไงมาโอเคwhat is your next goal okay what is your next goal Eddie My next goal is to dominate every single print-on-demand software in the world, and we are on the way there. That is my next goal. Okay. That's why I named the software Merch Dominator. To dominate. I'm crying right now. That's good, man. That's very inspiring. คือเราถามเขาว่า goal ของเขาต่อไปคืออะไร And do you know what? Do you know what? So far, before we launched, we were doing double the visitors of Merch Informer. Now we are slightly behind them, and we're going to if we exceed Merch Informer in terms of visitors, we literally are officially number 1 in the world. So currently, you could say we are number 2 in the world, but per visitors. Merch Informer number 1 right now? In terms of visits, because they've been around since 2017, since literally 2016, right? So they've been around for a very long time. Now imagine we started a new software, and before it launched, when it was free, we were doing 500,000 visits per month, and we were doing 500,000. We were doing double their visits, but because it was free. But now that is paid, we're doing around 150,000 visitors per month. And the goal is to do 300, 400, 500,000 visits per month. You got my support, man. And my appreciate that, man. Thailand team we gonna support it. โอเคเราถามเขาว่า goal ของเขาคืออะไรเขาบอกว่าที่เขาตั้งชื่อมา Merch Dominator เนี่ยนึกออกปะเขาจะมา dominate ซอฟต์แวร์ Merch by Amazon ซอฟต์แวร์ทั้งโลกนึกออกปะเขาจะแบรนด์ Merch Dominator จะเป็น number 1 ของโลก And by the way, what we and also the other goal to kind of expand on the idea
is not only have the most visited software, but also having the best software with the best features. So I don't know if you've noticed, but every single month we're bringing a new update. Yeah. We've just released the sales estimator. You know, we did the AI course generator, AI niche generator, the red bubble features. Now we're working on the extension. We're going to have our own merge dominator extension. It will be better than product. It will be better than pretty much, right? We're going to have an upload tool. We're going to have Etsy as well. We're going to include Etsy. everything in one software, everything. And people will pay the cheapest prices possible because they don't have to go and buy this software and that and that and that. One software to rule them all. เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะมีแจกซอฟต์แวร์นี้ไปใช้เนาะแล้วถ้าใครที่ไม่ได้รางวัลนี้เราก็จะมีแบบโปรเข้ามาดูซอฟต์แวร์เขาใช้งานซอฟต์แวร์เขาด้วยเหมือนกันเดี๋ยวแป๊บนึงคำถามต่อไปเนาะคือเอ็ดดี้บอกว่าโกของเขาในเนาะไม่ใช่จะเป็นแค่number one แต่ว่าจะเป็น the best ซอฟต์แวร์ที่รวมฟีเจอร์ทุกอย่างสำหรับคนทำธุรกิจในเมิร์จแบบ Amazon เนาะคือเขาก็แอดฟีเจอร์ต่างๆเข้ามาเรื่อยๆทุกเดือนเพื่อที่จะให้ทุกคนที่ใช้ซอฟต์แวร์เขาสำเร็จคือตอนนี้ก็คืออยู่ในแผนงานของเขาที่เขาจะทำตรงนี้ให้สำเร็จนะครับผมเองก็เป็นกำลังใจให้กับเขาเลยตรงนี้เพราะว่าผมเห็นว่าซอฟต์แวร์เขาทำได้ดีมากดีกว่าหลายๆซอฟต์แวร์มากโอเค What is the best selling niche in merch by Amazon that you have been selling The best niche that the best niche that sold for me was a Father's Day niche in 2021. Father Day niche I was making like 1,000 sales from one t-shirt in one day. In one day 1,000 okay after that how much you made in one t-shirt what the best t-shirt you made the sales what the revenue on I really don't remember. I don't remember exactly, but my shirt is like more than probably like 100,000 from one t-shirt. In one t-shirt royalty not in one day, but I know, but in lifetime 100,000 you're talking about 100,000 yeah. Oh my gosh And I have multiple of those, so 50,000 70,000 yeah. โอเคเขาบอกนิชที่ขายที่สุดคือ Father Day เขาบอกว่าขายได้เป็นพันตัวในวันเดียวนะในช่วงเดือนธันวาเป็นพันตัวดีไซน์เดียวนะดีไซน์เดียวคุณต้องเข้าใจใครที่ยังเข้ามาในธุรกิจเหมือนแบบ Amazon แล้วยังไม่ได้เข้ามากำลังดูอยู่ว่ามันคืออะไรวะเนี่ยคือคุณมีหน้าที่ออกแบบดีไซน์เนาะอย่างแอดดี้เนี่ยที่มาคุยเนี่ยเขาเริ่มจากศูนย์นะคือออกแบบดีไซน์ใช่ไหมคุณไม่จำเป็นจะต้องวาดรูปเก่งแต่ถ้าคุณเอาภาพเอาดีไซน์มายำรวมกันดีไซน์ให้เป็นอะไรสวยๆแล้ววางบนเสื้อได้เนี่ยคุณทำได้คือแอดดี้บอกว่าเสื้อที่ขายดีที่สุดของเขาคือ Father Day มีวันนึงคือ1ละดีไซน์เนี่ยขายได้เป็นพันตัวเลยแล้วลองนึกภาพแล้วผมถามเขาว่าแล้วไอ้1ดีไซน์ที่ขายดีที่สุดเนี่ย royalty ของเขาอยู่เท่าไหร่เขาบอกประมาณ100,000 ดีไซน์เดียว100,000คือผมเชื่อเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะผมรายได้ผมน้อยกว่าแอดดี้ประมาณ10 เท่า แต่ว่าดีไซน์นึงของผมที่ขายดีก็ได้ประมาณเกิน$10,000นะประมาณ$10,000มั้งประมาณนั้นเยอะคือลองนึกภาพว่าแบบ$100,000$100,000เท่ากับเงินไทยเท่าไหร่3 ล้านเหรอถูกป่ะ I'm gonna translate this for a second how much is it ดีไซน์เดียว3 ล้านคือผมมีดีไซน์นึงที่ขายได้เกือบล้านแต่แบบคืออันนี้ SD บอกว่าไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแต่ว่ามีเป็น10นึกออกป่ะแบบที่ขายได้ประมาณเนี่ยแม่งสุดยอดจริงๆโอเค we'll find another question so what the design that sell better for you the text or the design with graphic both they both sell well they both sell well most of our designs are text or graphic and text we rarely make only graphic that's quite rare yeahส่วนมากจะผสมเขาบอกจะเน้นผสมทั้ง text และกราฟิกครับใช่จะไม่ได้เป็นแค่กราฟิกจ๋าokay this is a good question right now for merch by Amazon for someone new like me how is it going to be stand out so what he had to do to stand out from the crowd Okay, so the first thing is you should never compare yourself with somebody else who has more experience than you,
who has been around for a very long time, and never look at other people's numbers and compare yourself, because you're going to get demoralized, you're going to get demotivated, and you're going to quit. You Wow. have to watch what's happening, analyze, and try to do something out of the box. Like, I'll give you an example. For instance, you go to a software, any software or research manual, you find a niche, right? The niche that you get into, do not just simply copy and paste that niche in like make the same design. You need to change it a little bit, and you need to try and find, get little gaps where you need to come in, right? For example, if a design like for example, a new niche comes out, right? A new niche comes out. You have to ask yourself, what is the design style that sells really well right now? Groovy, rainbow. Why don't you use the groovy style in that niche if someone else has not done that design in that style? So be the first to enter that niche with the design style or the design concept that sells well. Does that make sense? Yeah. So I think one Yeah. of the ways to stand out is to try and find where people are spending their money, what is the design style that people are buying, and then enter the niche with that design style, especially when there's not many people using that design style in that niche. So in a nutshell, you have to find the opportunities and get into those opportunities first. You have to identify the opportunities. It's important because a lot of people are following the crowd. They're Yeah, following the best seller, and then they're doing the same thing, and yeah, then they fill up the page with the same design, and they never exactly, make money. And they're like, "How I exactly. never make sale? You can't compete with the And then like, they go, oh, but I did the same design. That yeah, one sold and I didn't sell. But because he was first before yeah, you, right? That's why yeah, he sold. You need to like find something else that people like, and exactly, then you don't have to change the quote. You can do, I love my girlfriend, for example. I'm selling like crazy. That design, I'm selling it like crazy right now. But I was one of the first people to get into that niche. And then really. guess I love what? my girlfriend. Yeah. And Yeah, many of them. I love my girlfriend. I love my boyfriend. I love my, hot wife. I love hot yeah. dads. All Oh, of those. You know that niche, right? yeah, And yeah. also, what you need to do is you need to scale in that niche. You need to add cross niche or sub niche in that niche. For example, we did something like, I love my hot Latina girlfriend. I love my hot Latino boyfriend, right? Scale that niche. Yeah. Find other ways to attack that niche, This and that's how you're going to this is a stand nugget out. this is a nugget that's โอเคอ่าคือเอ็ดดี้บอกว่าอันดับแรกเลยถ้าคุณเข้ามาในตลาดเนี่ยเพิ่งเข้ามาเนี่ยคุณอย่าไปเปรียบเทียบตัวคุณกับคนที่เขาสำเร็จในเมิร์จแบบ Amazon อย่าไปเปรียบเทียบคุณกับไอ้ดีไซน์ที่เขาอยู่มานานแล้วมีรีวิวเป็นพันๆคุณจะไปเทียบเขาไม่ได้หนึ่งเลยคือคุณจะทำให้ตัวเองดาวน์แล้วคุณจะสุดท้ายคุณจะเลิกทำไปสิ่งที่คุณทำได้คือ get outside the box คือทำอะไรที่มันครีเอทีฟมากกว่าที่เขาทำนึกออกปะตามหา niche ที่มันขายได้อยู่แล้วแล้วดูว่าใน niche นั้นน่ะทำอะไรออกมาได้อีกไหมที่มันสามารถขายได้ที่ยังไม่มีคนทำนึกออกปะตัวอย่างก็คือที่เขาบอกคือคุณถ้าคุณอยากจะ success ในธุรกิจเหมือนแบบ Amazon น่ะคุณจะต้องเป็นอันดับแรกๆที่ทำ niche นั้นขึ้นมานึกออกปะถ้าคุณไปตาม niche คนอื่นเขาทำตามคนอื่นเขาตามพวก pro seller คุณจะสู้เขาไม่ได้เพราะเขาทำมาก่อนหน้าคุณหลายปีดีไซน์ของเขามีรีวิวเยอะแล้วมีอะไรเยอะแล้วมันพร้อมแล้วฐานคุณไม่มีอ่ะคุณไปเริ่มจากศูนย์รีวิวไปแข่งเขาไม่ได้คุณต้องเข้าไปดูว่านิชไหนที่มันขายได้อยู่แล้วคุณมาครีเอทีฟจากนั้นออกมาเนี่ยออกไปอย่างที่เขาบอกใช่ปะ I love my girlfriend นิชเนี่ยคือเขาเข้ามาก่อนถ้าคุณจะเข้ามาในนิชเนี่ยคุณมาดูว่าเฮ้ยถ้าฉันทำเป็นในรูปแบบ groovy ล่ะใช่ไหมใส่เรนโบว์เข้าไปหน่อยล่ะในนิชเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยออกปะมันมีคนทำหรือยังถ้ามีคนแล้วทำแล้วคุณอาจจะเป็น I love my Latina girlfriend อะไรประมาณนี้เนี่ยใส่คำทำขยายพอคุณเจอนิดแล้วคุณอาจจะขยายออกไปเหมือนกันนี่คือการสเกลธุรกิจ This was a very good one I like that Hey this guy said you are my inspiration
โอเคถ้าไม่ได้เป็นผู้โชคดีได้ใช้โปรแกรมฟรี1 เดือนคนอื่นๆมีส่วนลดให้ไหมครับมีครับผมรอจนถึงตอนจบครับมีครับ100,000 okay what is that okay let's do 2 more question Yep, go for it, man. I think we answer this one hey how do you manage your time to Yeah, do more I don't work on merch anymore, so yeah I have a team that does ใช่ merch. เอ็ดดี้ไม่ได้ทำเมิร์ดแล้วนะเอ็ดดี้มีทีมทำให้เขาคือเขามีทีมดีไซน์มีทีมรันแอดทำให้เขาตลอดแล้วเพราะตอนนี้เขาโฟกัสที่การผลิตซอฟต์แวร์ครับผมใช่คือคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งไม่ได้ว่าธุรกิจมันทำไม่ได้นะแต่ว่าเอ็ดดี้เขามาถึงจุดหนึ่งที่เขาธุรกิจอื่นมันทำรายได้มากกว่านี้นึกออกปะแล้วเขาเอาคนมาทำตรงนี้แทนเขาแล้วตัวเขาเองไปโฟกัสตรงอื่นที่ fulfill เขามากกว่านี้ impact คนมากกว่านี้นึกออกปะคุณจะมาบอกว่าทำไมไม่ทำต่อแล้วถ้ามันดีขนาดนี้คือถ้าตอนนี้เอ็ดดี้เขาบอกว่าขายได้ประมาณวันละ 2,000 กว่าตัวเฉลี่ยลองนึกภาพว่าวันละ 2,000 กว่าตัวตีไปตัวละ3 เหรียญก็3 2 6 6,000 เหรียญแล้วนะ 5,000 6,000 เหรียญเยอะนะแต่เขามีทีมทำให้ไงแต่ว่าซอฟต์แวร์เขาคือเขาโฟกัสที่การทำซอฟต์แวร์ตอนนี้คือเมนโกของเขาcould you show me your design no I need we're not gonna look at that one I can see the big okay how do you see this business merged by Amazon in the next 5 years this is a good question It's gonna keep growing. The trend of print on demand is only gonna grow from here, right? Because everything is moving online, everything is moving towards an agile business model. Nobody is gonna go and open a shop to print t-shirts in that shop, and people are not gonna go to the shop and buy t-shirts from the shop. Amazon is the biggest e-commerce platform in the world, and they are the best at it. The traffic that goes to Amazon, US only, between 2.5 to 2.9 billion with a B, not million, billion, third of the world's population. So when you tell me how you see merch by Amazon in the next 5 years, it's going to absolutely kaboom. That's what it's going to do. That's a good question เอ็ดดี้บอกว่า in the next 5 years ใช่ไหมอีก5 ปีข้างหน้าใช่ไหมสิ่งที่เขาเจอคือ boom So คือมัน we can see new marketplaces, new products. That's what I would expect. Yeah. คือเขาบอกมันจะโตกว่านี้อีกมากเพราะว่าในอ And นาคต new opportunities. When that happens, you know, when they opened the pop socket, yeah the pop sockets and phone cases and new marketplaces, we were one of the first people to put designs in those marketplaces, and we sold like crazy. Pop sockets, What when is they the first crazy came thing? out, when pop sockets came out, the first time we were doing 300 sales from pop sockets in one day when they first came out. Wow that's Seizing crazy the opportunity, and when Good. you rank your designs in those products, you will always be selling those designs. So that's Yeah. the thing. You need to be Good. first. คือเอ็ดดี้บอกว่ามันจะโตมากกว่านี้อีกเยอะครับเพราะว่าคือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งในอนาคตเนี่ยจะไม่มีช็อปมาปริ้นเสื้อให้คุณละในอนาคตจะไม่มีใครซื้อตามช็อปพวกนั้นละเขาจะมาซื้อออนไลน์หมดแล้วที่เขาจะมาซื้อก็คือแพลตฟอร์มที่ใหญ่สุดในโลก Amazon คือ Amazon เขาทำได้ดีตรงนี้ไงเขาขยายตัวของเขาได้ไวที่สุดและใหญ่ที่สุดแล้วเขาก็จะทำอย่างเงี้ยต่อไปจากที่การที่เราดูเนาะคือมันจะไม่ไปไหนแน่นอนเหมือนแบบ Amazon มันจะโตขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาบอกว่า Marketplace ในประเทศอื่นๆมันก็จะโอเพนมากขึ้นมันจะเปิดทีเนี้ยเวลา Marketplace อื่นมันเปิดสินค้าใหม่ที่มันมาลอนเนี่ยคุณต้องเป็นคนแรกๆที่เข้าไปเอ็ดดี้บอกว่าตอนที่เขาลอนป๊อปพ็อกเก็ตกับเซลโฟนเคสเนี่ยวันแรกเนี่ยเอ็ดดี้คือคนที่แบบว่าเข้าไปกระโดดเข้าไปแล้วอัดแบบคือเขาวันแรกวันเดียวขายได้แบบ300ดีไซน์เขาบอก300ออเดอร์จากป๊อปพ็อกเก็ตนะวันที่เพิ่งลอนนะคือมันจะโตขึ้นกว่านี้อีกเยอะครับเราต้องเข้ามาเรียนรู้แล้วก็เข้าไปเป็นคนแรกๆเวลาเขาเพิ่งแบบโอเพนอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยเนาะมันยังโตได้อีกไกลมากครับผมhope you have a foundation like the billionaire in this world cheer up okay hope you have a foundation like a billionaire in this world cheer up yeah do it man Yeah, why not? But yeah I don't aspire to become a billionaire, man. I just want to live a great life, you know, look after my family and yeah you know, help people out, and that's it. Yeah. But I'm definitely motivated by success, you know. I like to achieve something. I like to
you know, I like the challenge. So Yeah. the merge dominator challenge is a great challenge. So let's keep doing it, and we'll see what happens after Okay. that. Let's do this is a last question. What do you think about AI, like artificial intelligence design? Yeah, Do I you don't think think it's gonna take over or I no? don't think it's going to take over. No, I think people that don't adopt AI are going to fail. I think people that are going to adopt AI are going to use AI to their benefit, and you need to scale your upskill your level, upskill yourself to a really good level so that AI doesn't take over. I think AI is going to take over certain jobs, low paying jobs like, you know, some design jobs that are pretty basic, right? Yeah. But I think there's when you are a very good designer that knows how to do certain designs that AI can't do yet, Yeah. then you're going to keep a job. But Yeah. but you just have to move with the AI revolution. You cannot Yeah. go against it. You have to go with it. Go. Yeah, I agree. I totally agree with you. I still see like if you are, pioneer in this market, like you can always find a way to beat AI. But of course, you have to adapt AI with it too. But yeah, Yeah. AI won't take over the job for One sure. other thing as well is that most people won't know how to use AI. Most people don't know how to use AI right now. So if you become very good at using AI and knowing how to get AI to do the things that you want it to do, then people will hire you to do those things that they need to be done with AI. คือเขาบอกว่าAI จะไม่มาแทนที่คนที่แบบเข้าใจดีไซน์อะไรพวกนี้หรอกแต่ว่าสิ่งที่เราทำคือควรจะ adapt เอา AI เข้ามาใช้นึกออกปะไม่ใช่ว่าไม่รับ AI เลยนึกออกปะคือควรที่จะเรียนรู้เอา AI เข้ามาใช้ในงานของคุณอ่าแล้วก็ยังไงมันก็เนาะมันไม่มีทางมาแทนที่คนทำตรงนี้หรอกผมว่าคือเราก็แค่ต้องเรียนรู้เข้ามาครับผมเอาเวลาที่คุณมีไปเรียนรู้เข้ามาผมเชื่อว่าเนาะอย่างเอ็ดดี้ก็บอกคือประมาณนั้นโอเค Eddie this guy said just come visit Thailand I would fly you here man come to Thailand Definitely, man. Why not? yeah I would you will come. Yeah, would you I come would. if I run a sammana would you come I would come. For you, I would okay come. Why not? โอเคมีคำถามเมื่อกี้มีคนถามมาว่ามาเที่ยวเมืองไทยมาผมบอกเอ็ดดี้เดี๋ยวผมจะบินเข้ามาเนี่ยมาไหมถ้าผมจัดสัมมนาอยากรู้ถ้าสมมติผมเอาเอ็ดดี้มามีใครจะแบบว่ามาจอย Let's have a chat about it. Let's talk about it. Yeah, I mean, but I want to see how many people will be interested to come join us seminar if I have you here. Like, I just want to, I want to see this. พิมพ์มาครับถ้าผมเอาเอ็ดดี้มาเนี่ยมีใครอยากจะมาเจอตัวจริงเขาบ้างครับมาเจอมาให้เอ็ดดี้สอนให้ครับจริงๆอันนี้คือแค่ดูจากไกลๆนะดูจากในไลฟ์อย่างนี้ยังได้เรียนรู้ขนาดนี้เรานึกภาพแบบมานะฮะถ้าเขามาเนี่ยYeah, see, so many people want you to come. Yeah, we'll talk about that. We need to talk about that. If Eddie come, call me in. Bro, you got big fan, You got big fan. Let's do it, bro. Amazing. Yeah. Okay. Last question. Let's find last question. Okay. I think a lot of my students have tier 1000 right now. What would you give them the advice that you would give them if they have 1000 tier right now? A lot of them have that. Yeah, okay. So I would say try and get into trends. Don't be afraid of trends. Okay. Trends are the big money makers. The big money makers. Also, if something is selling, then you have to add more competition to that thing that sells, right? Be your own competition. Don't be afraid to add more designs in that niche that is already selling, because most people, when they start selling in a niche, they go, okay, great, I sold in this niche, let me go and find another niche. So they don't scale in that niche. So try to scale, right? Also try different products like pop sockets, phone cases. They sell like crazy. Try hoodies. If a design sells well right now in t-shirts, put it in hoodies. Why? Because
the winter is coming very soon, and people are starting to buy hoodies right now. Okay, I'm telling you this stuff from experience, guys. Like, I'm telling you what I'm saying to you, we are doing right now. For example, when something sells in t-shirts, we know that people want to buy it in hoodies because it is the same thing, right? Pop sockets and t-shirts are not the same thing. You need to design for pop sockets by themselves. Don't do the mistake of designing for t-shirts and then put the same design in pop sockets. You're not going to sell that much. You have to do the research for pop sockets by itself, for phone cases by itself, and see what's selling in those products and then upload in those products. Yeah. เอ็ดดี้ That's บอก what I คือ would ผม say. ถามเอ็ดดี้เพราะว่าหลายๆคนในที่เนี้ยที่อยู่ในไลน์เนี่ยผมเชื่อว่าคุณมีเทียร์ 1,000 ที่ได้จากจอย Amazon Influencer เทียร์ 1,000 เนี่ยผมถามว่าถ้าจะให้ advice กับคนที่อยู่เทียร์ 1,000 เนี่ยจะเริ่มยังไงดีเอ็ดดี้บอกว่าอย่ากลัวที่จะเข้าเทรนด์อย่ากลัวที่จะเข้าเทรนด์เพราะว่าเทรนด์เนี่ยคือ money maker เลยคือ money maker ผมบอกได้เลยว่าผมก็เนาะผมคุยกับเอ็ดดี้บ่อยเหมือนกันเนาะเราติวเตอร์กันเอ็ดดี้เป็นเมนเทอร์ให้ผมในส่วนของตรงนี้เหมือนกันเราคุยกันในส่วนของเทรนด์เอ็ดดี้บอกผมเลยนะว่าเอ็ดดี้ตอนนี้โฟกัสที่เทรนด์เพราะว่ามันเป็น big money maker จริงๆคือเทรนด์ในที่เนี้ยเราไม่ได้พูดถึงเทรนด์ที่แบบว่ามาแค่แบบวัน2วันแล้วไปเนี่ยเทรนด์ในที่เนี้ยก็คือพวกแบบสไตล์อย่างพวก groovy อันเนี้ยก็เป็นพวกเทรนด์นะ is groovy count as trend for you like a groovy What's that? design groovy Groovy is a design concept, a design style. It's not a trend. It is not a to trend, you would yes. It is a trend, but it's a design. concept. It's a design concept that is Yeah. also a trend. So That also trend. let me explain. So trends don't have to be just holidays, right? Let me explain. You've got holidays, you've got celebrations, you've got seasonal stuff like Black History Month, cancer awareness, autism. Those are things that happen in the marketing calendar around the year, and they happen every year. Those are trends as well. And also, when something happens like Trump mugshot, right? That is also a trend. And the other trend is a design concept. The way people like the designs, like groovy, rainbow, that kind of thing. So that's also a trend. So you can cross niche a design trend, a design concept with a niche. You can cross niche a design concept with, a new trend that comes out, stuff like that. And the main thing is when you cross niche and sub niche, you end up making more sales because you become more unique. ใช่คือเอ็ดดี้บอกว่าเทรนด์มันมีหลายแบบหลายประเภทนะอาจจะเป็นแบบเทรนด์ที่แบบว่าอย่างพวกไอ้ล่าสุดเนี่ยที่เกี่ยวกับทรัมป์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเทรนด์อย่างสไตล์แบบเป็นพวกสไตล์อย่างพวกกรูวี่เนี่ยก็เป็นเทรนด์อีกรูปแบบนึงคือเราก็พยายามเอามันมาผสมผสานกัน cross niche อะไรพวกนี้ sub niche มันก็จะช่วยให้ดีไซน์คุณยูนิคขึ้นแล้วเขาบอกว่าอย่ากลัวที่เจอสมมุติว่าดีไซน์ตัวนี้มันขายดีมันเป็นเทรนด์เข้ามาใช่ป่ะความต้องการมันสูงคุณใช้รีเสิร์ชแล้วคุณเจออันนี้น่าสนใจคุณอาจจะเอาไปลองเอาดีไซน์เนี้ยไปลองทำในฮูดดี้บ้างเพราะว่าอย่างตอนนี้หน้าหนาวกำลังจะมาถึงใช่ป่ะไปทำในฮูดดี้บ้างคุณอาจจะดีไซน์บางอย่างสำหรับ pop socket บ้างเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ว่าเอาดีไซน์จากเสื้อไปโยนลง pop socket เลยนึกออกป่ะบางครั้งถ้าคุณดีไซน์ใน pop socket ก็ต้องดีไซน์ให้มันดูดีกับ pop socket อันนี้ผมกล้าการันตีได้เวลาผมดีไซน์ pop socket ผมก็จะแยกออกมาเลยนะอันนี้ผมจะดีไซน์เฉพาะ pop socket เพราะมันจะขายได้เฉพาะ pop socket ถ้าคุณเอาเสื้อดีไซน์ที่อยู่ในเสื้อโยนลงไปใน pop socket โอกาสที่คุณจะขายได้มันก็มีน้อยลงโอเค I think let's give away your software let's do this man before we run out โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแจกรางวัล so โอเคพิมพ์มาในนี้ครับประเทศที่แอดดี้อยู่ตอนนี้คือประเทศอะไร what country you in right now ใช้วิธีพิมพ์มาเลยครับว่าประเทศอะไรถ้าทายถูกคุณเป็นคนแรกที่จะได้โอเคพิมพ์มาครับโอเค Eddie you tell me who's right โอเคต้องเป็นชื่อประเทศนะ I don't see the chat. Let me check the chat. Hold on. You don't see the chat. Can you see the chat? I don't see the chat. Hold on. I can see comments. Yes, I can see comments. Yes. Okay, do you see the country that you're in right now? Yep, I can see. Yeah. Which one? The first one. The first one. Okay, so it's gone. Anshalin.
อัญชลีนแป๊บนึ I'm งนะ channeling something. The chat keeps moving, man. ไม่ต้อง Okay, ตอบ yeah, ก็ได้ got it. Anshalin Wong Sirikul. โอเค คุณ Sorry, อัญชลินวงศ์สิริคุณอยู่ไหนครับผมรายงานตัวหน่อย I'm ครับ sorry ผม I'm sorry if my pronunciation is not that great. no but, no what country Yeah, United Kingdom. So you could say Okay, England or United Kingdom is the same thing. Okay. UK. UK อัญชลีผมหาไม่เจออยู่ไหนวะใครที่ผมเรียกชื่อไปที่คุณแอดดี้เรียกชื่อไปเมื่อกี้ครับอ๋อโอเคคุณแพรวได้โอเคคุณแพรวนะครับผมคุณแพรวเดี๋ยวทักเข้ามาใน That's it. เพจนะแคปหน้าจอครับแล้วส่งเข้ามาโอเคไม่ต้องตอบแล้วนะพักเดี๋ยวข้อต่อไปครับข้อต่อไปโอเค next one what is อาหารอะไรที่เอ็ดดี้ชอบที่สุดพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะ what is your favorite dish พิมพ์มาเลยครับได้เอ็ดดี้เลือกนะครับอาหารที่ What is my favorite dish? เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม or what is my favorite meal? You could say. your favorite meal Okay. อาหาร Something I like to eat. Yeah. อะไรที่เอ็ดดี้ชอบทานนะครับผม you see any of this you like Make it burger pizza Yes. which one Burger. Okay, let me see. Okay, Burger. Who burger. said burger โอเคคุณนี้นะครับคุณปิยานุชนะครับเบอร์เกอร์โอเคครับแคปหน้าจอนะครับผม shall I pick one or are you gonna pick one? No I picked this one already the first one Okay, you pick one. Okay, first cool. one. Yeah, sorry No. it's the first one I picked the first one I'll let you pick next Okay. time you want เดี๋ยวผมเป็นคนเลือกเองครับใครที่เร็วสุดนะได้นะโอเค2คนแล้วนะโอเคไม่ต้องตอบมา เยอะมากชาบูมีชาบูด้วย Do you know what ชาบู is No, what's that? จะต้องพาเอ็ดดี้ไปกินชาบูครับเอ็ดดี้มาไทยพาไปกิน We'll take you for ชาบูวันนี้here Okay, all right. What Okay Where is your favorite vacation What country ประเทศไหนครับที่เอ็ดดี้ชอบไปที่สุดประเทศที่เอ็ดดี้ชอบไปที่สุดพิมพ์มาเลยครับภาษาอังกฤษนะครับผม Let's see. What is your favorite Oh would that be the one Let me see. Okay Yes. Is it Yes, true. Yes Okay you pick definitely. which one Who Dubai. you gonna pick? Dubai. I know but let which me guy see. I'll let you pick which Okay, one let you me wanna see. pick. So Santi Sila. Santi Sila. ซันซีศิลาแป๊บนึงนะ Santi. So SANTI SEELA. แป๊บนึงนะผมไม่ต้องพิมพ์มาแล้วนะ so many people are typing I can't find it โอเคแป๊บนึงนะไม่ต้องพิมพ์มาแล้วนะซันซีศิลาแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมหาก่อนI can't find that person ใครครับเมื่อกี้เขาเรียกชื่อใครครับพิมพ์มาดีครับซันซีศิลาสักอย่าง Santi, not Sansi. Santi. ใครชื่อคนนี้ครับซันซีhow to spell her name ใครที่พิมพ์ดูไบมา SAN TI I think SANTI อะไรสักอย่าง or ครับ TE ชื่อ and then ใครครับ Sila SEELA SANTI is it Santi Santi yeah you could say is that that Santi โอเคสันติคุณสันติอยู่ไหน sorry is that the name of the of a place sorry maybe I got it wrong no Dubai right you pick Dubai yes yeah I can see the person Santi Sila is it the person yes I this can one see yeah it is a person คนนี้ครับช่วยแคปหน้าจอทีนะครับผมแคปหน้าจอมาทีครับแล้วเดี๋ยวส่งมาให้ that's the one yes โอเคครับคุณแสนที่เดี๋ยวแพทหน้าจอเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ด้วยดีกว่าแล้วก็มาคอมเมนต์ว่าใครได้บ้างโอเคต่อมาwhat other question man so okay how many kids do I have โอ้มีลูกกี่คนครับพิมพ์มาเลยครับพิมพ์เป็นตัวเลขเลยทายซิว่าคุณแอดดี้มีลูกกี่คนครับ 2 Yata Onk is theโอเคดิคนยัสตะอองครับคนนี้ครับ Yata Onk คุณยะตะออง this one right let me see yes yeah โอเคครับ
แคปหน้าจอมาให้ผมทีครับไม่ต้องพิมพ์แล้วนะไม่ต้องพิมพ์แล้วนะไม่ได้แล้วนะ Oh my it's like a probably like 100 like comments like you And so they keep popular moving too, and they keep moving too quickly, right? yeah okay แคปหน้าจอมาครับแคปหน้าจอมาอ่าokay what is other question so what is this guy said how many wives do you have no Just the one for now. Just the one for now. just the one for now For now. okay แป๊บนึงนะ okay other question what question should I ask you why don't you ask question you ask them question Let's see what question. Okay. How many times do I train per week? how many what How many times do I work out per week? โอ้ทายสิครับว่าเอ็ดดี้ไปเวิร์กเอาท์อาทิตย์ละกี่วันครับผมเอ็ดดี้เวิร์กเอาท์วันละอาทิตย์ละกี่วันครับพิมพ์มาเลยครับ is there any of that No. Nope. None of that. none of that None of that. 7 Nope. 6. Okay, 6. Okay, six. Mel Parichant. Mapashan is it Mapashan The first person that said 6 is the one. So ใครที่พิมพ์เลข 6มาครับคนแรกเมื่อกี้ yeah, Mel Parichart. Mel Parichart. โอเคไม่ต้องพิมพ์มาแล้วนะครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมหาคนนั้นก็ผมหาไม่เจออยู่ไหนวะโอเคอยู่ไหนวะ I can't even find that person คนไหนครับคุณMel is it this one Mel Yeah. Parishat โอเค That's it. Yeah. Mel Parishat แคปหน้าจอมานะครับแคปหน้าจอมาเลยพี่โป้งบอกผมคนแรกพี่โป้งขอโทษที่พี่เอ็ดดี้เขาจับคนนั้นได้ครับอ่านชื่อไม่ออกเขาบอกเอ็ดดี้เขาบอกว่ากูอ่านชื่อคนนั้นไม่ได้วะคนละภาษาโอเคokay we have five more Okay, I have another question to help you out. okay. So what phone am I talking from now? ทายซิว่าเอ็ดดี้ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรที่เขาคุยอยู่ตอนนี้ครับผมโทรศัพท์รุ่นอะไรครับพิมพ์มาเลยครับโทรศัพท์รุ่นอะไรครับพิมพ์มาเลย The exact make and model. Exact make and model. ต้องเป็นรุ่นนั้นจริงๆนะ Yeah, someone got it right. Which one? Where is it? Let me see it. Pro Max Yes, Pro Max. The first one that said iPhone Pro Max. I think this person right The first one, let me see. That's it. Yeah. คุณพัชชาครับผมทักมานะครับแคปหน้าจอนี้ไว้นะครับผมแคปหน้าจอนี้ไว้นะครับokay and then what car are you driving What car?ทายสิครับว่าเขาขับรถอะไรครับพิมพ์มาเลยครับขับรถอะไรครับ Let's see how people know me. ดูว่าคุณรู้จักเอ็ดดี้จริงหรือเปล่าเอ็ดดี้ขับรถอะไร I think I know what you're driving But it has to be the exact make and model. แต่ต้องเป็นโมเดลตรงกันด้วยนะไม่ใช่ว่าพิมพ์มาว่าเบนซ์อย่างเดียวนะบอกมาด้วยเบนซ์รุ่นไหน BM มารุ่นไหนอะไรเงี้ยพิมพ์มาด้วยนะ Tesla รุ่นไหนพิมพ์มาด้วย Nope, not Tesla. พิมพ์มาเลยOh, is it BMW Series 5? No. No, I'm not gonna drive a Lamborghini, my friend, if I have a family of 4. Where am I gonna put them? ก็มี4คนนะ Lamborghini ไม่พอนะครับ I have 2 kids, man. No, not a motorcycle. I used to drive a motorcycle a long time ago. 4 คนเนี่ยรถอะไรบรรจุได้4 คนครับ you see it No, not yet. Can you give them the brand and then they can guess the model Yeah, Mercedes. รถเบนซ์ครับเบนซ์รุ่นอะไรครับเขาบอกรถเบนซ์รุ่นอะไรครับพิมพ์มาครับ เบนซ์รุ่นอะไรครับ
Mercedes ครับ Mercedes รุ่นไหนครับ Is it M class Yep. Oh M class Well, okay the newest one, but Oh what's it called I think they got it. They didn't get it. It's the AMG version. AMG Yeah. AMG okay AMG มีใคร are you giving it to this person you said That I don't see anyone who said AMG. Is there anyone that said AMG? No Is it AMG similar to M class or no The AMG is the more sportier version, which has like a beast of an engine. Really okay AMG Yes, someone said. Anyway, let's go for another. โอเคเดี๋ยวเปลี่ Go ยน for คำถาม another question. Yeah, something อันนี้ less ยาก specific because อันนี้ it's hard ยาก to like guess the car name. yeah it's too hard โอเค so what was your job เขาเคยทำงานอะไรมาก่อนครับ ก่อนที่เขาจะมาทำเมิร์ดแบรนด์มาสอนพิมพ์มาเลยครับ งานอะไรครับ งานอะไรมาก่อนครับ พิมพ์มาเลย ใครที่ฟังอยู่จะรู้นะ ว่าเขาเคยทำงานอะไรก่อนมาแล้ว โอเค What do you mean by what's your job? what was your profession before you Before? Yeah, All right. before. Okay. I think it's here Oh, sales got it. regional I'll give it to this who's which one you pick where is it? Office leasing. Well, it's not office leasing, but yeah, very similar. Gypsy Pin Pun. Yeah. So I was regional sales manager, then regional manager. Yeah, we'll give it to Gypsy Pin Pun. Gypsy Pin Pun. Gypsy คนไหนครับผม พิมพ์มาหน่อยครับ Gypsy เดี๋ยวผมจะพิมพ์มาหน่อยครับ คนถ้าเขาพี่คนไหนเอ่ย พิมพ์มานะครับ Gypsy how to spell her name G Y. โอเค Yeah. คุณ Gypsy โอเคสกรีนช็อตมาเลยครับสกรีนช็อตมา Yeah, that's it. Yeah. โอเค three more question Go for it. Can I ask your age Yeah. โอเคอายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่ครับเอ็ดดี้อายุเท่าไหร่พิมพ์มาเลยครับเอ็ดดี้อายุเท่าไหร่ครับ You pick Eddie No, you they find didn't it get it right. Yeah, if I find it, I'll pick it. Come on, you guys. Come on, you can do better อ้าว than เป็น that. เด็ก You can do better than that. It's very close, but it's not there. Yeah, got it. Bastrapon Srikoti. 38. That's the answer. 38 Wow Yeah. you look very young man 38 Thanks, นะครับ man. ชื่ออะไร I'll นะครับ work out. That's good Yeah, That's good for you man Awesome Bastrapon Srikoti. Okay pass upon this one Yes, that one. Yes. โอเคครับพี่สกรีนช็อตมาด้วยนะครับ38นะโหหน้ายังหนุ่มมากเลยโอเคWhat question What else should I ask you Eddie What question? Let's see. Okay, which city do I live in? อยู่เมืองอะไรครับพิมพ์มาเลยครับเขาอยู่เมืองอะไรรู้ประเทศเขาแล้วนะพิมพ์มาว่าเขาอยู่เมืองอะไรครับ Yeah, London Kuwait. So the first one was Kuwait. Kuwait or Fimfafon. This one Yeah, that one. Yeah. โอเคครับผมโอเคแคปหน้าจอมานะครับโอเคคนสุดท้ายครับโอเค last question What you want to ask them before Last question. Okay. When was my last video? Your on last YouTube? one When was my When? last video on YouTube? Oh, Yeah. When did I okay. upload my last video on YouTube? วันไหนคือวันสุดท้ายที่เขาอัปโหลด YouTube วิดีโอครับพิมพ์มาเลยครับ Actually, make it. Actually, not when. แป๊บนึง What was it about? เกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับอะไร Yeah.
เกี่ยวกับอะไรโทษทีเกี่ยวกับอะไรครับ YouTube ของเขาเกี่ยวกับอะไรที่เขาเพิ่งลงไปล่าสุดพิมพ์มาเลยครับเปลี่ยนคำถามไปแล้วนะครับ YouTube ที่เขาลงเนี่ยล่าสุดเกี่ยวกับอะไร Oh yes, got it. Full print This on one? my tutorial. That one, Oh yeah. my goodness! Oh, how do you know that? This person He is was your he was on my channel. He was on my channel. you He know? went to my channel, well, he copied the entire title, That's man. great. That was fast. Holy That cow! was That's fast. He good. went to the channel, copied the Okay. title, and put it there. But well Wow. done. Wow, Well done. Eddie, this was amazing. This was a great interview, and you give back so much to the community. แป๊บนึงนะครับใครที่ยังไม่ได้ใครที่ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ชนะและได้ซอฟต์แวร์ไปใช้ Eddie มีของมาฝากเลยครับwhat else can you give them Eddie What else can I give them? My Yeah. love. yeah your love and then if they So, sign I think they um, get is it like a what do you suggest? I mean, so we gave 10 giveaways, man, yeah to them. I mean, maybe we can do another live at some point. So that's what I yeah can in give the them. future Maybe yeah for sure. in the future, yeah. So Yeah. if they have any questions, make them maybe next time we'll do just question and answer. Or Yeah. we can do maybe a demo of Merch Dominator and how they can work with it, that kind of thing. That's a good one. And Good one. basically do some more technical stuff to help them out maybe. So now I think we just spoke from like top level, who am I, what do I do and stuff like that. Maybe next time I'll show them how I work, how I make designs, that kind Yeah. of thing. Sure Yeah. that's good เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวเราเอาเอ็ดดี้มาอีกนะมาช่วยในไม่ว่าเดี๋ยวผมไปคุยกันอาจจะเป็นในรูปแบบของมาคุยตอบคำถามอย่างเดียวหรือมาโชว์วิธีการใช้ซอฟต์แวร์มาโชว์วิธีการที่เขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จะฝากไว้ so everybody that join live that sign if they want to use Merge Dominator if using like my link they will get 50% right Yeah, you give them 50% off, okay 50% off for life. For life. for So life even okay when the price goes up, they will Yeah. keep they will keep that price. โอเคแล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาจอยไลฟ์วันนี้นะผมสำหรับใครที่ใช้ลิงก์ affiliate จากผมนะก็จะได้ส่วนลด 50% ตลอดชีวิตนะครับผมจากซอฟต์แวร์ของ Eddie นะครับตลอดชีวิต 50% เดี๋ยวเราจะมีลิงก์ไว้ให้หลังจากนี้เนาะเดี๋ยวแล้วก็สำหรับคนที่โชคดีอย่าลืมทักเข้ามาด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้พิมพ์เนาะพิมพ์อะไรที่แบบว่าขอบคุณให้กับ Eddie ให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขามาตรงนี้จริงๆเขาไม่ได้ผมไม่ได้ให้เงินเขานะอันนี้คือเราคุยกันในแบบเหมือนกับให้มาช่วยแบบมาคุยกับคอมมูนิตี้ของผมที่แบบเนาะคอมมูนิตี้ของเราที่กำลังจะโตที่แบบว่าหลายๆคนกำลังได้เพิ่งได้เข้ามาจอยเหมือนแบบ Amazon แล้วไม่รู้จะเริ่มยังไงเนาะครับผมก็พิมพ์ขอบคุณเขาให้เขารู้สึกแฮปปี้นิดนึงเนาะโอเค everybody just all this comment you can come back and read them I think they just appreciate you man appreciate he said Anytime, you are brother. handsome yeah he's very handsome yeah that will make your day yeah Thank you. very Appreciate much. that. Yes, Anytime, guys. Honestly, I've really enjoyed this chat. You guys are a bunch of nice people, and I've always said it to you. Thai people are so like happy and cheerful and chilled out, and I'm definitely gonna come and see you guys in Thailand. Definitely Yes 100%. So pick Yeah. a date. Let's make sure Yeah. that it works out with my schedule and stuff like that, and we'll do something. Let's do it Yeah, let's do it, man. แอดดี้บอกว่า Let's do it. ขอบคุณมากนะเขาบอกว่าคนไทยคือเขามาเขารู้สึกแบบเวลคัมมากแบบคนไทยเราแบบแบบต้อนรับเขาดีนะในคอมมูนิตี้ของเราทำให้เขารู้สึกดีเขาบอกเดี๋ยวเรามาวางแผนวันที่จะมาไทยกันคือเขาบอกอยากมาโอเคก็เดี๋ยวเนาะในอนาคตเราจะหาโอกาสเอาเอ็ดดี้มาให้ได้นะแล้วเดี๋ยวนัดกันเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงก็ผมคิดว่าคอมมูนิตี้เรากำลังโตใครที่เพิ่งเข้ามายังดูไม่ทันกลับไปดูใหม่จะทำให้มันจะช่วยให้ธุรกิจของคุณโตขึ้นหาอินสปิเรชันจากตรงนี้นะจากคนที่สำเร็จจริงๆคุณไม่ได้มาฟังจากคนที่ไม่สำเร็จนะเอ็ดดี้คือเมนเตอร์ผมอีกทีนึงคุณเห็นรีซองผมเอ็ดดี้ทำได้ดีกว่าผม10 เท่า so I'm just saying like this is all this a lot of them are my student and they see my success and you did like 10 times better than me we are not just listening to just somebody right you been into this field you try a lot and you try a whole bunch of things
it get you where you are today, and yeah, I And the appreciate beauty your of it time. is anybody can do it. That's the thing. Yes. Just remove any limit from your imagination. The only limit is your imagination. You just have to erase those limits. Don't ever say it's not possible. Anything is possible. And I think people that have this mindset and adopt this mindset will go far. So you have to challenge yourself first before doing anything. You have to say that anything is possible. I just need to do whatever needs to be done to achieve what I need to achieve. แอดดี้บอกว่าคือข้อดีคือทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันนึกออกปะแค่เอาความคิดลบๆออกเนาะ remove มันออกเอาออกไปที่คิดว่าคุณทำไม่ได้เอาออกไปเพราะว่าทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันตรงนี้คือ success ตรงนี้คุณทุกคนทำได้แล้วเขาเชื่อว่าคุณทำได้ด้วยนะครับผมก็โอเค thank you so much everyone ขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณมากเอ็ดดี้ thank you so much เอ็ดดี้happy to have you here well you have a good are you going back to work out or you going home now No, I'm going home and then I'm gonna go record a video. Yeah. Okay, sounds good, man. You said you want to let me know whenever you want me to join your podcast as well. Yeah, 100%. Love to hop in. Let's have a chat on WhatsApp and go from there then. All right. Sure. Okay, thank you, Cheers, Adi. buddy. Thank you, guys. See you สวัสดี later. ครับโอเคบายบาย Bye. ขอบคุณครับ Bye. ทุกคน Bye. สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะ Cheers, ทิ้ง take ลิงก์ care, ไว้ guys. ให้ใต้นี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปสมัครใช้งานMerge Dominator นะผมจะอยู่ข้างใต้นี้เดี๋ยวผมจะพินเอาไว้นะครับผมเป็นลิงก์ที่ส่วนลด 50% นะครับขอบคุณทุกคนครับเดี๋ยวยังไงในอนาคตจะพาผมบอกได้เลยว่าติดตามเพจนี้ไว้ติดตามเพจผมไว้ผมในอนาคตผมจะเอาคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่ในMerge ใน Amazon อย่างเดียวใน Amazon Influencer คนต่างประเทศที่เขามีresult ที่แบบว่าprove ให้แล้วว่าฉันสำเร็จจริงๆผมจะเอามาให้คุณนะเอามาสัมภาษณ์เอามาให้เราได้ติดตามไปด้วยกันเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากครับอย่าลืมแล้วก็ไปติดตามแอดดี้แล้วอย่ามาลืมติดตามผมด้วยโอเคครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องต่างๆของแอดดี้ไว้ให้นะครับผมไว้เจอกันครับยินดีครับขอบคุณครับ